A da kmal ungil di ta sils el mo er a rechad el rokui, dirrek kmal ungil di ta sils el mer kau e Minister er a Justice e Vice President, Minister er a Health el Doctor Robert, Minister of State el Tina Maruk, me a Minister er a Transportation el Charles Obichang. Kmal dmeu a rengmam e Vice President el mo dmak el cherrengelel a Olbiil er a Kelulau e outker er kemiu el ministers, outker er kau me a re ministers el rokui, ultuil er a ikel mle E ng mo sebeched el olengit me bo lemekedong tia el cherrengelel a Olbiil el mei e bo dekasoes, e de go over er sel uldasu el okiu sel babilngel a President el eko er kau el omdasu el kirel sel omerael el mei er a beluu er a Belau el kirir tirka el chedad el ua ia lengar er a ikrel Belau el tir a domes e ng ua ia lengar er ngii a techerel besul a rolel a delengchokl me a osiungel a bedengir. Me ng ak mo obengterir a re senators el rokui e kmal outkeu er kemiu bo lsebeched el cheldecheduch e de tibir er a uase ngera ungil teletael a bo dobang el ngosuir a beluu er a Belau e ngosuterir tirke el chedad el tir a ua ia lengar er a ikrel Belau er chelecha el taem el klou el uldasu a uase ng kired el melai er tir el mei er a beluu er a Belau. Aki kmal mereng a suliu e outkeu er kemiu e Mr. Speaker, me bo ledusesei e domuchel er a meeting er kid. Sulang e President er a Senate, ak mereng a sulem e Vice President me a Mister Roberts, me a Maruk, me a Obichang. Tia oisois a sus el mo er a bek el chad, e chelecha el domes a taem e kmal ta el klok me a sesei el mla mo choit er ngii. Ak mereng a suliu e Vice President me a re ministers el release a report el send er ngii a President er se er a May 22nd. Tia el dedu a kmal di mo base er se kid. Tiang a kumes er ngii e Vice President, kau me a re ministers er kau a kmal kemanget. Aki ngiluu e mle meet a cherrengelel a House me a Senate. A cherrengelel a House a kuk mlo meet er a Penthouse. A cherrengelel a Senate a mle meet er a Fuji. Aki mla ungil subii. Dirrek el ki ulemes er ngii e kora cheldecheduch. Me aki mle decide el uase kau a mle meet er ngak me a Senate President er a se er a RIC er a kmeed el ngar er a 5 el klok er a afternoon, kau me a Obichang, me kede melsaod er tia kid e Vice President. Ak mereng a sulem er se kid el meeting. E mereng a suliu el uase ng sebechiu el appraise er a Olbiil er a Kelulau a teletael er a ureor el kumdasu e ng concern er a bek el chad, el chad er a beluu me kid. E tiang a dirk klou el debekebok el tekoi e Vice President e Chairman er a NEC, kede medengei el bek el chad el uase a Merikel a mla chebii. Me aika el bebil er a beluu er a kuk teletelel a de open er a beluu me a de close er ngii. E aika diak el, tia diak el foreign el mei er a Belau, ng bek el beluu me ng chemau ngii. Me ak mereng a suliu el mei e Minister Roberts, e bo lsebeched el meliachel a cheldecheduch er chelecha el tutau. E a momes e ng a kuk House e ng ngar er ngii a tirke el chairman el involve tiang, e ng ngar er ngii a chairman er a Ways and Means, el dengchokl er tia el bita er a tiei me a chairwoman er a committee er a education er a House of Delegates. Ng ngar er ngii a dirrek el chairman er a health, el dengchokl er a bita er ngak me a president er a Senate, el delegate er a Irrai, ngka a kuk mo mesaod er se kid. Ng ngar er ngii a delegate er a Ngeaur, ng ngar er ngii a chairman er a foreign affairs, ng oversee ureor er a Ministry er a State. Ng medengei el bek el chad el uase state a diak di lomes er a ikrel Belau, dirrek el lomes er a chelsel Belau. Dirrek el ngar er ngii a delegate, chairman er a ongidobel, el ngii a chairman er sel JCA committee, el mesaod er a rua liability me aike el kuk tekoi er a llach, sel bo dosaod er tiang. Ak mereng a suliu e bo lsebeched e President el omuchel er a, ka bo mngai a ulaol e President er a Senate. Sulang e Speaker me ng okiu a cheldechedechal e me donguu tir a Vice President bo lebeskid a opening statement e muchel a cheldecheduch el kirel tia kid el kemiu a mengetmokl er ngii el kirel a beluu er a Belau er chelecha el mei el buil, bo lsebeched el kaodengei er ngii e dolemolem a cheldecheduch. Me a ungil klial sils el mer kau e President er a Senate, mer kau e Speaker er a House, me kemiu el chad er a Olbiil el rokui. Kid a mla er ngii sel ta er a meeting er kid el mla er tia kid el basio. E sel taem e ng mla er ngii sel kora uldasu el uasei bo ltobed a skoki el mo oltak er tirka kid el ngeleked el ngar er a ikrel Belau el mei er a sel kora mle tentative el schedule a mle May 21, lsekum ng diak cheleuid. Ng di kid sel mle er tia me kede chedecheduch e merekong e mlo oba ta el tekoi e uasei bo de load el omes er tia el tekoi. Me ng kora mlo telkib el chelellakl a rokui el tekoi, e sola e se er a May 20, mle Thursday, a lsekum ng diak cheleuid. E ngii a tilobed a babilngel a President er a beluu er a Belau el meluches el mer ngak el uai ak chairman er a NEC, el meluches el mei el uasei NEC bo morech er a teletelel a omerael el mo oltak er tirka kid el stranded el ngeleked el mei er a beluu er a Belau. Osisiu el taem e ng ngar er a chelsel sel babier, I'm sure e kemiu a rechad er a Olbiil er a Kelulau a locha dirrek el mla mesa sel babier. E ng dirrek el uasei kom merechel er tia el omerael, e ng di kom dirrek el ensure el uasei a ikel tekoi er a quarantine measures a bo mekedmokl el make sure e kede minimize er a ikel risk er a nguu tia el rakt el nguu el okerdii er a beluu er a Belau. E dirrek el oeak a babier e ng uasei bo moureor el obengkel a make sure a Ministry er a Health a obengked er tia el ureor el mengedmokl er ngii. Me sei kid er a ki mnguu sel babier e President, kau me a Speaker, e aki mle mereched el uasei ng kired el mereched el meet er a leadership er tia el blai, me kom mo medengelii sei kid el teletael e bo dekaodengei el kirel. Me a ldu me aki ulengit er a meeting er se er a Friday, me a kot e ak mereng a suliu el teru el mengeteklel a Olbiil er a Kelulau el kilengei, me kede mle meet er sei kid el ongeim el ureor er a kebesengei, e ultuil er sei kid el meeting e kede kilengei el uasei me de meet er chelecha el sils, e bo lekomakai a omesodel tia el tekoi el mo er a rebek el chad er a Olbiil er a Kelulau. Me kemiu sel tirka kid, tirka el ministers, me a rechad er a sel EOC er a hospital el ngar tiang, me a dirrek el ta er a staff er a Ministry er a State, el tir a ua loureor el kirel tia el tekoi. Me ng me a kumdasu e kemiu el President, kau me a Speaker, a kulengit el uasei me e bo el di ungil besul, e sola tirka kid el ua loungerachel a ikel komakai el ngerechelel tia el omerael, bo el kora smaod a ikei kid el mo dodengelii a cherrengelel a siasing er ngii el rokir a di ungil besul. E merekong el bo er ngii a kerrir a rebek el chad el rokui a lsekum ng di ungil sei, President er a Senate. Ale, de bsa techellel a floor leader e ng ngar er ngii a kora rengul er ngii. O, di do, ko di oker el uasei kede mo te mo er a ikid el detail e kede mla terkeklii el uasei ng mei omerael e oingerang. Aika kid a bebil er a ker el ungil denguu msa minister er a chad er a skoki, me le dirrek el kuk smaod el mer kid me bo el bleketakl sei kid, me a ikel kuk ngerechelel a Ministry er a State, me a ngerechelel a hospital, e bo de mesaod a ikei kid el rokui e bo de kora komakai el ker me a ngir. Okay, ng diak, a di mesaod a ikei kid, ng di kulemes er sel briefing el bla er ngii. E kede di luk uasei ng dirkak bo lemoterekokl a temel a skoki. Ng di soak el longucheduch a Minister er a State e ng uasei a quarantine a mo muchel er a klukuk 26 e a rechad a mo er a hotel. Sei kid a uchul me ng soad el mo kaodengei er sei kid el a lomuchel a quarantine e ng mla mo, kom mla terkeklii a skoki el uasei ng mei er a 14 days er a after a quarantine. Me ak mlo se ng bo dekesaod a ikei kid e debechur a ikel detail er tia el, me a cost er tia el repatriation. Oi, me a di ungil e bai kuk msa Minister Obichang, e ngka kid a kuk ngerechelel mesaod a tekoi er a skoki me bo lsodii sei kid, e de bo er a ikel bebil. Ungil ta sils e President er a Senate me a Speaker me a rebek el chad. Se er a President e Chairman er a NEC er a lenguu a babilngel a President, e ki mlo er ngii a temam el cheldecheduch e kid a medengei el uase se er a dekotoar er sel omerael er a 21, sel oltak el mei. Di sel skoki mlei, el di mle oltak er a rechad e mirrael er se kid el mla tutau er a 22. E ng kede silbedii a United el uase aki mo subedemiu a lsekum aki kuk mo mengedmokl er a osisiu el teletael. Me a tekinged el mlo er tir e floor leader a uase aki mo subedemiu er a lsekum ng osisiu el uldasu, aki mluut el mo consider er ngii er a chelsel a June. Me ngka kid a Peter Polloi el ngar tia el kim kaukledem er a ioter tia el omerael me a negotiate el obengkel a United. Te mla me tekingir el uase a ikel date el tir a mle propose er a chelsel a el kirel a ungil. A diak el ngar tia, ikel bai el ngar tia el floor leader a. Di uasei. Di. Me ng mla me tekingir el uasei a ikel two el date er a June, el June 11 me a June 25th, a ikel bla el propose el teblo el flight el mle sorir el kuk omuchel er a flight er tir el mei er a Belau. Aike sebechir el take up er tia el charter aike kid el teblo el date. Me ng a June 11 er chelechang a ngar er ngii el bla lekengei er ngii el sebechir el kudmeklii a charter er a Guam el mei er a Belau. Kid a dirrek el, te dirrek el aware er a fact el uaseng el okiu a babilnged el mong me a ikel kuk bla rrenges el okiu a ikel press release el uaseng diak el bo tia el omerael el dongetmokl er ngii, ng betok a telengtengil e a klou el urerel tia el quarantine period me a make sure a ikel kuk requirement er kid er a Guam me a Belau a mo sebeched el kudmokl me ng. Te aware er sei kid el fact me ng a kumdasu e a oba temel a skoki el mo ngii me a klou el problem el ng kirir el prepare, ng di ng locha sebeched el olengit er ngii, ng di bai a bla dekedmeklii kid me tir a sebechir el fly el mei er a June 11, a lsekum kede kuk mo soad el mo er a June 25th, ng dirrek el sebeched el olengit er tir, ikel teblo el date a bla el prepare er tir el mle kirir el fly el mei er a Belau, e kid a otobedii a babilnged er chelecha el buil el uase a Belau a chelsimer er a June el diak a commercial activity er ngii me ng te dirrek el mla mo medengei. A uchei er a dolemolem e ka me di kuker. Kemiu kom mla tibil el uaseng a skoki mei me a omerael a mei. Kom mla tibil el uaisei me ng a teletelel a cheldecheduch er chelechang a se kede mengedmokl er kid el ng kom ready el mla er tirka el chad el mei er a, me ng mla start a quarantine er a Guam, ka beskid a information el kirel a ureor el merael er a Guam e ng diak a ngera el ki modengei e kemiu a mla uasei kom mla start el quarantine, le kom mla decide el uasei omerael a mei. Ungil teletelel sils e Senate President, kau me a Speaker, e ng uaisei, sei kid el okiu a tekingel a President, e mla mo oureor el kirel omerael, el uaseng sei kid el skoki el June 11, sei kid a skoki el me loltak er tirka el stranded el chedad el ngar er a Guam, me a di Guam me a Saipan. Diak, a uchul a kuker e ng kora uai a dimlak kuk bo dolsebechiu el inform er a cherrengelel a Olbiil e mla start er tir a ikid el ureor e ng locha mle kired el mo kaodengei er a uchei er a omoruul er tir a ikid, tir a kuk uldesuam sel ki mo omes er ngii. Me chelechang belkul a se kelel a belkul a cheldecheduch a doruul er ngii a lsekum kom mla decide e kldmokl el mo oureor. Ng di kuk tia kuk a cherrengelel a Senate a omdasu el uasei ng diak lemei. Sei a kuk uldesuel a Senate el uasei ng diak ki mekengei me a skoki el oltak er tirka el chad el mei er chelecha el taem. Ng di kudengelii a House el uasei ng ngar er a uldesuel, di ng ua lak el melemalt e Minister er a State, e Vice President, a lak dechedecheduch, e le ng ua lak mbeskemam a klemerang el tekoi er sel omei. Kom mla ready el melai er a rechad e kmo er kemam el uasei bo dechedecheduch er chelecha el sils. Bekam lmuut el smodii tia el dosaod er ngii er chelecha el sils el uasei ng ngar er ngii a ultutelel el doumeeting, ng diak le ng di kemiu kung me aki di meskemiu me ng di kemiu. Aike kdu Speaker a lsoam ng ngar er ngii a omelekoi, molekoi leng. Sulang e Senate President, Minister of State, a Minister er a Health a mle declare a emergency er a health. Me kede mlo oltobed a udoud me a mle kekerei er ngii a tuobed el kirir a rengar er a Belau el mei, ngar er a ikrel Belau e mei. Me ngak a bai ongtik a eko er kau Vice President me a Minister er a Health el uasei, kele ungil a Minister er a Education me kau el Minister er a State, me convince a President e mdeclare a emergency er a education me a returning stranded er a Guam. E ng diak el health a uchul e dolai er tirka el chad. E a balk er a udoud me a ngera el dirrellii a COVID affect er ngii, finance er a national government me a state, e kmal mle kekerei er ngii a stranded. Me ak kora di nguu el mo er sei kid e Vice President, le ng kid a mla shift er a attention er kid from health emergency el mo emergency er a reburtak er a rechad er a Belau el ngar er a ikrel Belau el mei. E as a Minister of State, ak kora expect er kau el uasei ng om address e ng diak di le ngar er a Guam el mei, me tirka el ngar er a Belau el sorir el mo tuobed er a Belau. Tirka el minister er a diak di le ikrel Belau me a chelsel Belau. Me ak kora omdasu el uasei sei kid a kele bai ungil bo mdeclare a emergency, bo lsebecham el mo osiik a rolel a udoud, e bo de finance er sei. Le udoud a, as I said, a kirir ngii el breakdown el uasei ng mo mechoit er a ngerang me a ngerang. E le kid a diak dosaod a health e mesaod er a returning stranded people. Of course, ak understand, mera el ungil a lemei er a Belau. Ng di a chad er a Belau a diak luchul e lak el me skoki. Ng soak a lobeketakl er a rechad el uasei a uchul ng diak a remei, ngii el mle stop a skoki le ng mla lockdown a ikal bek el beluu er a beluulechad. Ng soak a lsal metakl e ministers, bo momes er ngii el ngar sei kid el angle. Le ng kom mla toteklii a beluu er a Belau, me a rechad el mo chemau a diak luchul a emergency. Minister er a Health, kmal diak luchul. Ka kumes er kau e ke mla mo mechesang kau me a Minister er a Obichang el address er a returning er a students me a rechad er a Belau el sorir el mei. Kemiu a mla shift er tiang. A emergency a health. Soak a lomeketakl er sei le ng diak el emergency er a reburtak er a rechad er a Belau el mei. Alii a omshift er ngii, e ng kirel ngar er ngii a kmal ungil el uchul. A lsekum ng political e ng diak ki mo oldubech er ngii. Di lsekum ng health, yes. Te stranded a ngalek er a smecher el ngar er a Taiwan, me a rengar er a oles el smecher el returning, me a resmecher el ngar tiang el mengiil er a temir e mo sebeched el kuk otobedii a skoki el oltak er tir el mo er a. E kid a mla shift er ngii el mo er a mesisiich el chad el ngar er a Guam me a ngar er a Merikel el sorir el mei. A lsekum kom shift er ngii, e Vice President, kau me a reministers, e ak olengit er kemiu me le mei babier, me kim appropriate a udoud e bo dosaod er ngii. Di soak el kmu ikakid e minister, e knguu a ulaol el nguu msa a chairman er a Ways and Means er a House. Ak mo mengedecheduch er chelecha el chairman er a Ways and Means, and I'm gonna uphold el uase a answer el mo er a question a chetengakl el present a Senate from Minister of State el uase oi. Executive branch a mla decide el uase omerael a mei er a June 11. Me ng, I'm surprised e Minister er a Finance a diak lengar tiang. E le ng sel RPPL 10-56 a diak di chimo el udoud el bla authorize and appropriate er ngii el mo er a charter flight. Zero. E a doltirakl er a llechul a approval er a skoki el mei er a Belau, e ak diak kudengei el uasei ng techa mle stop a skoki el mo diak lemei. E a kumdasu el Minister er a ER. Le a llach el ultuil er a PNC 101, C8 PNC, er a llechul a aviation, a mekerchelii a MPIIC el ngii a approve or disapprove a sisebelel a skoki el mei er a Belau. Me ng a kumdasu sel skoki el mlo stop el diak, el skoki el mlo stop el ngar er a Hong Kong el mei, me a ngar er a Guam el mei, me a Taiwan, a ikel bla el stop a Minister Obichang. Now, a last time el cheldecheduch e ak mle ask el uasei ng tela a cheral a one el charter a skoki el mei. And I believe, if I'm corrected, a quote er a ER a uasei ng 56,000. Sel skoki el mle kirel a May 21. Aika el babier el ki ngilai a sel quotation er a 50 pack or 60 pack e 22,000. Me ng kuk mla mo ngodech a figure, aike el figure er a skoki a mle lapse er se er a 24, 23, according to the report el transmit er ngii a President, el kumdasu ng milngai er a Ministry of State. Me ng aike el Speaker a mera el tekoi. There's not a penny beside the $180,000 el ngar er a RPPL 10-56 el ngiluu a udoud a kirel el mo er a stranded. E sel stranded a diak el define er a llach. Ng di sel mle moktek er a executive branch, sel bill el mei er a House, e kim approve er ngii, e bo er a Senate, e kim mei sel language a se ng mo er a charter. Now the money is not for the charter. Please, em review er a 10-56, section 20 or 21. A letter er a Speaker, me a President er a Senate, el mo er a President, el dated May 13, a kmal bleketakl el ulengit a 11 items. A letter er a President el mei el olab a information from Ministry of State, a di mle provide a nine or six. Ng ngar er ngii a list el ngar er sei, el dirkak el request a leadership er a House me a Senate el diak el ngar er sei. Me aika el figures el dolab el ngar tia el babilngel a President el mei er a Olbiil el ki mo obang el dated er ngii a May 22, a basically incomplete er a total cost er tia el repatriation. Ng telkib el concern er a Ways and Means Speaker el ng kede mengedecheduch er a omerael el bla accept, bla mkengei a Minister of State el uasei ng mei, e schedule mei, yet ng diak a budget. I was hoping el uasei Minister of Finance will be here. Me a lechub e ng ngar er ngii a budget el mo obang el di uasei a doruul er a COVID CROSS Act. El ngar er ngii a budget el milkedmokl, ngar er ngii a bill el milkedmokl, ngar er ngii a komakai el cost. Ng soak el oker e Vice el uasei ng ngar er ngii a klou el medengei el kau el chairman er a NEC, me a lechub e Minister er a MPIIC el uasei ng intention er a executive branch el mo melai a udoud er ker el mo finance tia el repatriation. Also, el chelecha el bla mstart el leko ng ngar er ngii a, President er a tutau, ng ngar er ngii a relatives el uasei a rengelekam a mo start el ngar er a 14-day quarantine er a Guam. So, se ng diak a require a procurement, e ko a diak a exemption er a procurement el bla derellii el expenditure er a cheral a skoki me a tela el thousand el mo er a self quarantine. I'm at loss, a lsekum omerael a mla decided el uasei ng mei, e diak a budget el mla mei er a Olbiil, diak a break out er a cost. E ngka el Minister of Finance, ng diak el chad er a NEC, ngka ng diak bo ousbech er ngii e Vice, el kora tekoi er a udoud me a ngerang klel. Di kid a soak el mo kbung, e while I'm in it, e me kmix er a health, ak chad er a health. Minister, kede kmal appreciate a urerel a health. And not one single positive case a mla duubech er a Belau. E a kumdasu e ng effort er a Ministry er a Health el di mle cheroid, dirrek el effort er a Minister Obichang el mle stop aika el skoki el mlo diak lemei. As early as we did. E me tekoi el mo start ngar er a Health, me ng diak a case as of today. Ng di kede ak mle uasei, tia el capacity er kid el doba er chelechang has never been tested. Dirrek a chimo el el chad el smecher el kmei. Tirke el mla er a Taiwan el mei a kmal fortunate e dimlak a smecher er tir. Again, kudos el mo er a Ministry of Health er a chad er a Taiwan, el ngar er a Taiwan el mle self quarantine er tir er sei, e me tia me kede rullii. Ng di ak kora oker el uasei a sel expect directive el ultebedii a Minister Roberts er a back in March 17, e mle certification of unavoidable public health emergency. Se ng mla mo diak el avoidable emergency. Sei kid a directive el kmal bleketakl el mask a ngar er a 11 el uchul e ultuil er a Constitution me a llach, e a Minister a mle declare a unavoidable emergency, me ng mlo sebechel el ousbech a ikel udoud el ngar er a Hospital Trust Fund el facilitate a urerel a prevention me a control er a COVID. Senate President, Mister Speaker, me a rebek el senators me a delegates. Kid a kede try el mla er a rengalek el mei, e dirkak de amend er tia el unavoidable emergency. Don't you think it's worth looking at this directive 60020? Le one side e kede kmo se tiang a serious and unavoidable. Diak de prove el uasei ng sebechel. Le ng diak el bo er ngii a chimo el case. Are we taking a chance? And if we're taking a chance and taking a risk, ng ngar er ngii a babilngel a NEC el mla mo er a daitorio el uasei, yeah, we can take a chance on this for 50 pack. Oingerang, e 50 pack er oingerang, e 50 pack er oingerang. Sei kid a telkib el concern, e Senate President, el teleu a ureled, Directive 60-20 a dirk alive, dirkak el amend er ngii. Yet, e kurrenges er a Minister er a Health, a State e ng kongei er kau el uaseng, ia, ng mla decided. E a doltirakl a llach, e a kle Olbiil a diak a klisichel el stop a flight. Ng mla mo di otobedii a ulungulam el okiu a resolution. Me aki di olengit el nguu el uasei, mada me budget el nguu me ki consider er ngii. Le anything you do might be over expenditure of public fund. Mesulang, Mister President. Mesulang, Mister Speaker. Sulang e Delegate, ng ngar er ngii a lmuut el ta er a Delegate me a lechub e ng Senator el soal make a comment er a uchei er a debesterir a Minister me longedecheduch. Ka bong e Vice President kung me ng el bo Minister er a State. President er a Senate, kau me a Speaker, me di telkib el correct a ikel statement er a Minister er a State. Kid a mle cheldecheduch e President er a Senate, kau me a Speaker, me sel ngii a mle techel a tekoi el ki molekoi er ngii a uasei a directive er a President er a beluu er a Belau a mla tuobed el mei er a NEC el uasei mkedmeklii tia el omerael el oltak er a restranded el chad el mei er a beluu er a Belau er a mereched el taem, se uasei immediately. Se er a bo el uaisei kid e ng mla kiram el Minister Obichang el kuk mengedecheduch a tekoi er a skoki. Ngke kid el report el uasei ng ngar er ngii a ikel two el techellel omerael er a chelsel a June. A June 11, me sei kid el June 25, se ng June 25. Me aike kid a ki mrurt er ngii el teblo el date. Ng dirkak a confirmation er a beluu er a Belau el tuobed el mo er a United el uasei omerael a mei er a June 11. Soak el meketeklii sei kid e President er a Senate me ng diak el ngar er ngii a misunderstanding er kid. Me ng uaisei kid, e ng di because a ki remurt er aike kid el tekoi el uasei ka dongedmokl el kirel aike kid el domes aike kid el teblo el schedule el dates er a United, e a bo doba June 11th. E ng belkul a kmo a bo doltirakl er sel 14 day quarantine er a Guam, e ng require a rechad el rokui el soiseb er a quarantine site er a klukuk el June 26. O komeng, May 26. E tir a mechir sei kid el June 11 flight, e merekong aike el rokui el requirement er a Guam a mla mekedmokl, me aike el rokui el testing a mla mekedmokl. A ldu me ng seikid a longedecheduch er ngii a Minister er a State el uaseng kirir el mo soiseb er a site er a klukuk. As to when a skoki mei er a beluu er a Belau, again, ng soak el reassure er kau me a Speaker el uaseng dirkak el confirm a beluu er a Belau el uaseng mei er a June 11 a skoki. Le seikid el uaseng ua el teblo aikakid el dates er a June, either ng June 11 or June 25. Kumeng, President, e di kbo er a sel tekingel a Chairman er a House, a Chairman er a Ways and Means. Kemam a NEC a di oltaut a ureor e floor leader er a Senate. Aki di oltaut a ureor me ng sel leme tekoi el mer kemam aki uasei aki make sure e ng kiram el oltaut aike el bek el tengetengil tia el ureor. Engdi a skel a udoud a ki ultuil er a finance me a el kuk Minister er a Finance me a rekuk chad er a udoud el kirir el kuk locha contact e mengedecheduch er a kemiu a rechad er a Olbiil er a Kelulau. Okay, hale di bong e bo kmerek e kmal ulaul el msa floor leader. El a ker a uasei, a lsekum tirke el chad a start el quarantine er a klukuk, ng dimlak mo dekiar tia el tekoi er a skoki me de chedecheduch er ngii el mo merek er a uchei er a start el quarantine. Me dirrek el bo de ready el uasei te mla start el quarantine. El ng ua lak a klemedengei er a leadership me a rengelekel a Olbiil, e kemiu a start el quarantine. Me kom kuk quarantine el mong e uasei kede mla quarantine me a lak el tuobed a skoki me te cherbsul me kede kuk di delbard e ng tuobed a skoki. Kele bla lungil blo dekaodengei er a uchelel el uasei kom mla ready me ng mo start a quarantine er oingerang, me sel lebo olemerek a quarantine e ng oingerang a schedule a flight. E le tia el molekoi er ngii a kom mla ready er a flight er a June 11, a uchul me ng ngar er ngii a quarantine. Le ngera belkul e kom quarantine e diak lemei, e lmuut el mekerang? E a expense er ngii ng diak el double up a lsekum kom quarantine e diak lemei, e lmuut el mo merek a 14 days e lmuut el quarantine. Aike kid a dirrek el soad el bo medengei, Minister er a Justice, le ng ua lak el blechob a ungil cheldecheduch el kirel a oterekeklel tia el omerael el mei me aki bai olengit el uasei a ldi ke sebechir el stop er a quarantine er a klukuk e mstop, e de chedecheduch el mo merek, e mo ouchais er kemam el uasei a lsekum kede start el quarantine er oingerang, e a skoki a kirel tuobed er oingerang. E le kom start el quarantine e uasei a skoki diak lulterekokl a temel el mei. Ng ua diak el melemalt a cheldecheduch el uaisei, Minister er a Justice. Ng ngar er ngii a soal el mengedecheduch? O floor leader, ka bo. Mesulang President, ak dirrek el di cheda ikel e ng ngak a loleker a President a ki mlo meet e cheldecheduch el kirel tia kid, e ak liluut el mo er a blai me ng omes er tia el briefing el bla er ngii e Vice President. Me ng kede dilu el uasei ng dibus a Minister, e dirkak bo lemoterekokl a temel a skoki. Ng di lorael el cheldecheduch el mo er a rechad er a health e te uasei te ngar er ngii a sel kombalii el ngar er a Guam el dirrek el mo bo el service er ngii, el mo contract er ngii el mo service er tia kid el quarantine. Ng di dimlak el duk uasei te mla sign, te mla conclude er a negotiations me te mo start er oingerang. A Minister er a State a uasei te mo start el quarantine er a, soiseb er a quarantine, mo er a hotel er a klukuk er tia kid el May 26. Me sei kid e ng ua el bla loterekeklii el uasei 14 days e ngii a mei a skoki. A uchul me aki kmal kora er a rengmam le ki omdasu el uasei tia el babilngel a President el kong e Vice President a uasei ka mo er tiang el mo melai er tirke el chad. Me kemam a sel kuk osengek er ngii a uasei sel mereched el taem a mle kiriu el dirrek el sel mdecide kung e bo doterekeklii a ta el tekoi el bo lsebeched el oba el rokir el leadership er a beluu er a Belau el obengkel a NEC. Ng di ng sel tuobed el ua le kora mo er a TV me ng mengedecheduch er a beluu er a Belau el uasei ng dirkak el mo terekokl e ng di ng start a quarantine er oingerang. E sei kid el quarantine a dultuil er ngii e kom mla terekeklii el uasei skoki me er oingerang. A uchul me aki kora kmal confuse e olengit el uasei me mdeluut el kmal mo dektak a cheldechedechal me sel decide el uasei ng mo me er oingerang a skoki, e bo mstart kuk er a process er a quarantine me aika el rokui. Le ng ua kim kora siliseb er a melengel, dirrek el diak kim sal medengei el uasei tiang kmal ngera bo detuu er a chelsel. Me ak medengei el uasei a President a sel otobedii a babilngel el ko ng dimlak el duk uasei ng oingerang. Dilu el uasei mstart el oureor er ngii, kemiu a medengei el uasei tia el repatriate er tirka el chad el ngar er a ikrel Belau el mei a klou el issue el bla dirrek el dulsaod er ngii a mlo merek el leadership. Me aki dirrek el oumera el uasei ng dirrek el mle sebechel el mdecide e merekong me mekedong er a leadership, especially Olbiil er a Kelulau el kong. Bo dekaodengei el obengkel a President el uasei tia kid a decision bo doruul er ngii el chimo el beluu, E bo de start el oureor el kirel. Ng di ng sei kid el ua el kora mo tuobed el mlo ua ngii el mekedekor a ungil cheldecheduch. E aki dirrek el kmal olengit el uasei bo lsebechel e bo aika el rokui e de lmuut el cheldecheduch el osiik er a mo taem el ngii a bo dekengei er ngii el bek el chad, e bo lsebeched el bo dekaudengei er ngii me mo oureor er ngii el lak lmuut el ua aika kid el meeting el mei el ua bo lomes aika el tekoi. Sulang. Alii, e di kluut el dochel aika el, a sel domes er sel babilngel a president el eko er kau e minister, e ng di melekoi er a Guam. Sel babilngel a di melekoi er a Guam. E soak el chuieuii tiang, uase this work should be done in close collaboration with the Minister of Health to ensure that all of the relevant government leaders agree on a plan and work together to guarantee the success of this project. Me a lsekum a babilngel a president a uaisei, a uldasu a ng mle kirel a kid relevant government leaders agree. Me ng locha kired el agree er a uchei er a oba moruul a ilechakid e Minister er a State el kom mla start er a quarantine e melemolem er ngii el diak el base er tia el babilngel a president. Ka bong e Minister Obichang. Komeng e President er a Senate, me di clarify er a ikel schedule er a skoki ng locha mlo diak sal ungil mengetakl er se er a kusaod. A United, se er a dongedecheduch er ngii er a after a letobed a sel babier e ng mle agree el di reactivate er sel result er a negotiation er kid, er sel original negotiation er kid er a 21st er a May. Me ng aikel el fees me a lechub e ng rate er a charter, aikei kid el little over 22,000. E sel original negotiation er kid a uaseng te charter el mei, e ng di kede mesterir a techellir, me tirke el kuk stranded er Belau a sebechir el mechar a ticket, e me ng chelecha el quote el mo olab a uaisei. Ak mo ng me skoki er a June 11, ng June telang, e tilechakid a quote el lebo lebeskid me a cost er ngii. Ka bong e Delegate. E a domes er sel quote el mle accompany er a babilngel a President el mei, e ng 22,661 for 60 passengers er a June 20. And the payment was supposed to be due on the 25th of May, which was today. Kom mla pay er ngii? Ng diak, ng dirkak a payment el kim. Chances are it's gonna change either more or less, e? Ng bai ngar er ngii a agreement me a contractor er tir el bla lsend er ngii el mei el uasei a lsebechel e execute er ngii a lsekum ng tia kid el payment a deka agree er ngii. E tia el kuk ngii el uriul a sei, e tia from United, er a, el mla er a JP Morgan Bank, whatever, transfer instruction, se mo send out el mo, ng di tia a sei, a payment was supposed to be due on the 25th of May 2020. Me ak di kuk mla sei, a lsekum ng diak de meet, diak kom pay er sei. Chances are ng ngmasech, a dang di maintain sel 22,761 going forward. Ng ngar er ngii, el taem e ng ngar er ngii a understanding er kid me a United el uasei a lsekum kede execute er sel contract, e merekong e ngii a kikii el kuk ikel requirement er a payment me a ikel bebil er a. Me a tia el, me a ikel two other flights el mo osisiu a cheral. Aike el two other flights el mo oltak er tirke el kuk second 60, me a second other than 60 or 50. Tilechakid a uldasu e Delegate. Ng di kede kora mo merek er a chimong e kuk mo er a chimong el ng. Kede kora ulemdasu a sei a di ta a ongedecheduch el kirel tiang me a lemo oklou e diak dodengei el uasei ng oingerang a ioter er ngii. It takes money for them to prepare for each flight. Me ng mle soad el dongedecheduch er ngii e kede telkib el kora uasei ng tia kid a taem. Kede mesterir a assurance er a date. Okay, me mesulang. Ka bong e Senator Chin. President, kmal mesaul er a techall el kmal ungil el sils me a rebek el chad. Vice President, ke milekoi el uase kemiu a di meruul a ureor. Me ak kmal appreciate er tiang. Engdi ta er a ureor, e Vice President, a recommend me a lechub e kom advise a President. Me a kerik a uase a recommendation er kemiu, ngar er ngii a recommendation er kemiu me a President el uase ng mla mo kired el sebeched el otekur tia el repatriation el mei, a da tiang kmal di uldesuel a President el eko er kemiu, directive el eko er kemiu. Le ng ak oumera el uase President a mla advise er kemiu as a National Emergency Center. Me sei kid a kora kerik e ng a lsekum ng ngar er a advice er kemiu el ekong, e ng kired el mo medengei el uase me a Doctor Emais, e ng dirrek el mle recommend er tiang, ng kora soad bo medengei sei kid el ng recommendation me a President. Kmal mesaul. Sulang, Senator Chin, e kmal ungil a kerir. E Senator, ng sei kid el tia el NEC a cheldellel aika el agency er a government el chelecha el taem tia el dechelebangel er ngii el public health emergency. E a ngerchelam a di make sure e ng coordinate a ureor, e implement a rokui el ureor er a beluu er a Belau. Me ng sebechel el ungil selbechakl a rokui el tekoi. El chai, of course, e ng dirrek el ongeru el part er ngii. Aki ngmai a recommendation el kuk ngar er a hospital el mei, a Ministry er a Health el mei. E merekong e kuk ngar er ngii a ikel kim recommend el mo er a President. Me ng uaisei. Me chelecha a kumdasu e kemam el rokui el chad er a NEC, kemam el ngar tia el rokui a tirka el tedei el, kemam el tedei el ministers me tirke el chad er a hospital, a chad er a NEC. Kemam el rokui el dirrek el di kongei el uasei sel kot el ungil rael a di de close er a beluu er a Belau el rokui, rokir, me ng diak a rolel a rakt el tmuu er a beluu er a Belau. We completely understand that and we're with you on that point. E medengei el uasei a lengar er ngii a techel a rakt el tmuu er a beluu er a Belau, e kede mo meringel er kid el mo medai a hospital el mengetmokl er ngii. Me ng uaisei kid. Engdi at the same time, e a President a kuk otobedii a tekingel el uasei a lsekum kede mo mengetmokl er tia el ureor, e ng ngera kuk tekingel a hospital, a recommendation er a hospital el kirel tia kid. So, mla tuobed a recommendation er a hospital e tirka kid a rechad er a EOC el ngar tiang, el kuk ngar er ngii a ikel recommendation er tir el rokui el mei el uasei, even though kede mesaod er a ngar er a 140 some el stranded el chad er a Belau el ngar er a ikrel Belau, ng di ng diak el sebechel a chimo el flight el ngelakl er a 50 el chad el me soiseb er a chelsel a beluu er a Belau. E ikei kid a ikel kuk recommendation er tir el uasei me ngera dekedmokl er a beluu er a Guam, e ngera dekedmokl er a chelsel a beluu er a Belau, e kede make sure e kede minimize er sei kid el risk er a techall el nguu tia el rakt el ongektii el mei er a beluu er a Belau. A ldu me a kullengit el uasei okmo e ng sebechir a tirka kid el ngar tia el kuk smaod a ikel bla el kedmokl el ureor, me ng mo sebeched el mo medengelii a rengelel a siasing el kirel, e merekong el bo er ngii aika kid el komakai el kerid me bo lsebechel el obeketakl a rokui el tekoi. E again, ak lmuut el meketeklii e President er a Senate kau me a Speaker el uasei, while a Ministry er a State a mla mo melekoi er tirke el chad er a Saibal el uasei mei er a beluu er a Guam, engdi flight a dirkak el confirm as we sit here. Let me just follow on, President, a di ungil. Tia el recommendation el molekoi er ngii, Vice President. Is that in writing? A da kom di a dedu, le ng kora kmal bleketakl a letter er a President el eko er kau, ng ngar er ngii a mle recommendation el mo er a President, e tia kid a heads er ngii el eko er kemiu. Tia kid el uase return Palauan students and residents from Guam. A da kom di brief er ngii, me ng diak el ngar er a babier. Tia el omesaod er a tirka el stranded el ngeleked el ngar er a ikrel Belau e Senator a meketeketang el omesaod er a cabinet meeting, me a even me a NEC. Me ng mla mo betok el cheldecheduch a merael, aike el recommendation er a hospital el mei er a NEC, they're in writing. So, aike el sebeched el mes? I'm sure. Me a di ungil e de Ka bong e, Delegate. A kumdasu e, er a lebo er a retail me a Miss Udui, Mrs. Ngiraked, e With all respect, Minister er a Health, a kumdasu e ng ngikau a lultuil er ngii a Olbiil. Tokuni Senate me a House, a decision er kemam el uaseng ng mo sebechemam el kongei me ng tobed a udoud el mo defer a cost er tia kid el repatriation er tirka el. A letter er a President el kim ngiluu a diak el sal specific, ng di kumes er a news er chelecha el tutau e ng ngar er a $1 million a total cost er tia el repatriation er a di ngar er a Guam. Me ng ulak mlo cite er sel directive 60-20 el bla msign er ngii a Minister. Ng ultuil er a Constitution me a lechub e Belau e kede sign er ngii. Le ngak a kmal personally ak respect er ngii e ultuil er ngii er a urerel tia el COVID prevention me a prevention. Me ng, with all due respect, Senate President, me a all senators, me a Speaker, me a delegates. Ak chelecha el taem a bai soak el rongesii a chetengakl el Minister er a Health el uaseng, ke dirk ngar er sel osisiu el mo, kau me a Doctor Yano, me a Doctor Kuartei er a last meeting el ngar er tia el blai. El kmal mle clear el mer kemam el kmo uase taking a chance, this was like 2 or 3 weeks ago, is still a big risk. Ngak a melemolem el oumerang as a delegate, ng tia el beluu er a Beliliou el uase, I must be dependent on a decision er a toktang el okiu a science me a medical tekoi el kirel a sengkio er ngak el mo kongei, a lsekum ng necessary me a kongei. Ak medengei el uase a Olbiil a diak el ngerechelel el kongei a tekoi er a skoki el uase ng mei, ng diak. Se klisiich el ngar er a Constitution, ng di kingiluu el okiu a llach er a Title 8 el nguu msa Minister er a MPIIC, Executive Branch. Bleketakl. Kubal ikal opinion er tia kid el tekoi er a approval er a skoki. Ng di, we can say all we can, justify all we say. Lsekum Doctor Roberts, Minister er a Health, if I don't see an affirmative sign from you, from Doctor Yano, from Doctor Kuartei, from professionals er a Belau, tia kid a metektak. Tia metektak el se er a omsign er sel Directive 2060 back in March 12, e ta er a ikel kot el uerechas, ongeru el uerechas er ngii, se er a March 17 a kmo uase, whereas, as of March 17, 2020, there are over 180,000 confirmed cases globally, including confirmed cases in neighboring U.S. territory of Guam, e over 78,000 recovered, and over 7,000 related deaths worldwide. A kesus, e kumes er a CNN er a mechut el tutau, over 5 million cases er a beluulechad, over 300,000 dead. E a Guam, el kot el kmeed er kid, a dilu er a soldau er a Merikel, kmal mesisiich a tekoi er a medical er ngii, a biltik er a over 500, 600 el chad el ngar er ngii el smecher. E kid a mera el chedad el ngar er a Guam el mei. Me a chances er a rakt el limuul er tirka el chedad el ngar er a Guam el mei el mei er a Belau, se ng diak el telkib el high compare er a lengar er a Taiwan el mei. Me ng ak bekikl a llach a amendment el mo er a Directive 6020, e de open er ngii. You have to be consistent. You have to hear something from the Ministry of Health el update er tia el Directive 620. Life of Palauans do matter. I repeat, a life er a rechad er a Belau el ngar er a Belau do matter. Sulang. Ka bong e Minister er a Health, Doctor Robert. Sulang e Senate President, Speaker, kemiu el teru el Chairperson, kemiu el odosong me a rebek el chad el rokui. A di chimo el dengeltengat er ngii er chelechang a dirkak a chimo el smecher er kid. E sei kired el mereng a sulel a Rubak el Dios el kirel. Ngak a bai diak el meringel a bdeluk er tia el skoki me tirka el stranded. A meringel a bdeluk er ngii er chelechang a tirka el betok el smecher er kid el mo kede mekerang er tir. Me ng ngar er ngii a telemellel a mesil, me ng ngar er ngii a bebil er a ureor el ngesonges el ngar er a Ministry of Health el kirir a rechad el kiei er a chelsel Belau. Sei kid a bai ringelel a bdeluk er chelechang. E ngeltengat, tia kid a babier er a Doctor Kuartei el mla mei, kmal bleketakl. E mera el tekoi. Ng kired el, you know, prioritize a ureor. Tiang, tia el dolekoi er ngii el kirir a stranded a dirrek el kmal meketeketang. Ng di ak di mengedecheduch el di bleketakl. You know, we have to speak from reality. El chelsel se ng 125 days a domuchel. Sei kid el lulekoi er ngii a chairman er a Ways and Means. Se er a dekot el omuchel, there was less than 300 cases in China. Er a January 22, ng kesai er a 100 el chad a mla mad. 125 days later, 5.3 million, 350,000 a mla mad. E a kot el klou a ultutelel sel curve er a beluulechad el domes er ngii. Ng dirk mle miakl, ng dirkak el bo el flat, me a dirkak el beriu. Ng dirk mle miakl. E tia el rakt a mla mo start el mo er a ikal mechebuul beluu. A bebil er a ikal beluu el uasei ng mla mo ungil, a mla lmuut el mekiis a rakt er ngii. E a kulekoi er ngii a uasei tiang a kmal dirk eua el buil er a desiseb er ngii el rakt. Me a bebil er a tekoi el dilu er a 2 months ago, 2 weeks ago, 3 days ago, doesn't work today. Kmal dirk betok a unknown. Me ng kired el uchul me ungil aika kid el meeting el betok e a cheldecheduch. E ak di meketeklii, e ak di ngii a dirk osisiu el dilu er a cabinet, e ak di osisiu el dilu er a last time. Aike el ngerachel el ngilai el meskemam er a Ministry of Health, a ngerachel a Ministry of Health a omes er a majority a chad er a Belau, make sure they're healthy. E a domes ngii el te dirrek el betok el chad a suffer because of this COVID-19. Tirke el dedu collateral problems, a telemellel a mesil, me a telemellel a ngesongesel a betok. Me ng sei one er a tekoi, ng di sel kulekoi er ngii, aike el ngerachel el bilskemam, kede ulemuchel el dimlak a ngerang, kede mla kudmokl, kede mla blab a bilas er a omenged el oltuu aike el dousbech, e mla kudmokl el mo er sel uaseng kede kldmokl er aike el ngerachel. Ng di ng dirkak a chimo el smecher el soiseb. Me chelechang a kid a plan er a 15 el May, me ak dilu er a cabinet, ak dilu er chelechang el uasei, aike el ngerachel me aki bla meruul, a hospital a, we'll do what we supposed to do. Ng di ng kirel decision er kid el rokui el cherrengelel a beluu, le kid a omtechei er a beluu. Me ng kede decide. Le ng diak el sebecham el rullii 100% el ureor, I cannot guarantee that. And there's always a risk. E a lsekum kede oltungii er a 15 el May, a dengeltengat el ua tirke el 10 er a Taiwan el dimlak a smecher, e kede ngeltengat. E a doltungii a 15 me ng ngar er ngii a one el smecher. E ng kngtil tang. Sei kid er chelechang a kired el meketeklii er a kid el rokui el ng tirka aki mo meruul er a urelam el ngar er ngii a metemall e bla bo el problem er kemam, le ki mla remuul aike el sebecham. Ng di chelechang a decision a ngar er kid el uasei kede mekerang, kede omdasu er a ua tang. Me ng sei kid a teletael. Aika el five isolation room me a ventilators a ngar er ngii. Alternative care site a ngar er ngii a 28 el bed el ngar er ngii e mla mekedmokl. Mesaod a MPIC el mla rullii el kmal mo ungil. Me a hotel rooms me ng ngar er ngii. Chelechang a siseb a 50 el chad. E aike el dulekoi er a el kot el omuchel tiang el tilbir a CDC el uasei 14 days, e kede kora ousbech er a 14 days, e lak domes el uasei a 14 days a plus minus, diak dodengei. There's still a lot of uncertainty. Me kede mle plan a cheldecheduch el uasei a lsekum kede melemolem el mo meruul er tiang, e de extend er ngii el mo 14 er sei, 14 er tiang. Ng di still ng diak dodengei. A le ng dirk 125 days a detuu er a chelsel tiang. E a curve a dirk mla el mo er bab. Me ng aike kid a bebil er a decision aika a bla kdung. Ng di aki kldmokl er aike el kuk ngerechelam. Ng di ng diak el sebechek el uaseng 100%. Aike kid a uldesuel. E a lsekum te kmerd a 50 el one el smecher. Di one er tir a mo smecher. Are we ready? Alii, ng di mle two el PUI e ng mo mereched er tia el chimo el beluu. Me aike kid er chelechang a keriol er kid el rokui, e a bo lekiram el mo dmokl er ngii, e aki meruul a ikel ngerchelam el ki bla meruul. Ng di ng diak el sebechek el uasei, you know, guarantee 100%, you know, there's always a risk involved. Kmal mesulang e Minister, a kumerang e Speaker el uasei ng kmal bleketakl a cheldechedechal a Minister me ng ngar er ngii a lmuut el delegate er a Sonsorol. Alii. Sulang e President er a Senate, Speaker me a rechad er a Olbiil, Vice President me a kemiu el bek el ministers. A dorrenges er a cheldecheduch e Vice President e ng kmal clear. Kede, a decision a kmal di ultuil er a professionals. Kid el chad er a Olbiil me kemiu me a retoktang me tirke el bek el professionals el bo de put our heads together e make that big decision. Tia kid a Vice President a mla meketeklii el uasei ng dirkak bo el set a anything. Aika a ko di directive er a President, ng di ua dirkak el mekedmokl el mengiil tia kid el meeting e. Me ng kid a dirrek el ngar er ngii a, a lekong mla mo er ngii a babilngel a Ministry er a Health el dirrek el recommendation er tir el kirel tia el. E sel recommendation a bai soad el orrenges er a rechad er a Health el uasei ng what are the, aika kid el recommendation er kemiu el mer tia el tekoi me kede dirrek el kmal ultuil er a recommendation er a Health. E a, before you go there, e a, el all time e ng kid a kmal kede observe er a beluu. A beluu er chelechang a mo mais aika el park e ng a rechad a already te mla mo start me aika kuk terir el merael me tuobed. Te start el omais a ua park e ng klou a rengrir e tia kid el ureor el de ngar er ngii e Ministry er a Health me ng kede ua el de fortunate ng diak el bo er ngii aika kid el case er a beluad. Me a rechad a kora mla mo meklou a rengrir, me sel mo omes aika el park e ng meseked. Me ng a lsekum kede kuk mo schedule tia kid el mo mesaod er tia el flight el mei. So are we going back to shutting down er a beluu? Me a lebo ng di melemolem me ng di tirka a di mo go through er a quarantine process. Or shut down the Palau again, back to square one. Ia, after sei, a Minister a milekoi el uasei ng a lebo er ngii a one el case, Minister, e kede kmal mo meringel el take care er ngii. Me ng soak el kora di follow up er sel uasei a lsekum ng ngar er ngii ngike el one el mo smecher. E kede di cross a finger el uasei a lsekum tia mo tekoi, hopefully, pray to God el uasei ng diak a mo smecher. Di in any case el uasei ng mo er ngii a mo smecher. Techa mo ngerachel er ngka kid el smecher? Nurse, chad er a blil, ng techang? E a sel next a uasei ng ngkang, ngka el chad, sel kmal mla mo er sel kmal worst case scenario el uasei ng mo smecher, mla mad. The reason I'm asking this, Minister, I'm trying to prepare myself, me kora the approach er a rechad er a in the future el uasei if this happens, a bedengel ngka el chad, ngkang sebechel el mo er ngii a funeral er ngii, sebechel el mo er a blil, me a lechub e ng ngar er ngii a kora basio el tirka el mo smecher er tia el tekoi el kirir el mo er ngii, el diak el bo er aika el cemetery, ikei kid. Me ng, a sel mo last a uasei ng, el a betok er kid a Katolik. Me ngka el chad a sebechel el nguu sel last el sacrament er ngii. Me ng mo betok el tekoi el mo tmuu er a uldesued, e mo bekikl er a rechedad, a bebil er kid, el mo, a lsekum kede mo fall into that position, el uasei ng ngar er ngii a mo smecher er ngii, me ng kora chetid el ngoikid el mo er sei. Think it's something to kinda think about, Minister er a Health, me ng kmal ungil a bai dorrenges er a tekingiu, as a professional, sel ngar er sei kid el kuk field er a medical, el uasei a chad sel bo er sei kid el rakt e ng tir a dirk sebeched el kora hold a regular, ikal kemeldiil, those, Me ng kuk di keikid, ng kuk a bebil er a question er a rechad er a beluu, me ng kuk di soad el share, me kede kora di keep it in mind, a lsekum ng sebechel e please e share a bebil er aikang, me kede kora mo medengei el uase ng ua ngera a teletelel tiang. Mesulang. Me mesulang e Delegate. Aika el tekoi el rokui el doruul a beches. Tia beches el rakt, mla advise er tirka el partners er kid, a tirke el mla mo betok a rechederir el mad, especially a chad er a Merikel. Advise a ngar er a CDC el mei, me ng ngar er ngii a advise er a WHO. E aike kid el ngar er a dultuil, e ngar er a babier e medechel er a plan er a EOC. Me ng sebechel, kmal kora detail, me ng sebechel kuk di share a babier er kid. Willie Tasils. Minister, a kora mla kmu ikel position er kau er a Ministry er a Health, di ng sei kid el mla er ngii sel ker el kirel aika el recommendations el mo er a NEC. Me ak kuk di meskemiu a kuk di kekedeb el timeline. Se er a domuchel er a ureor er a January 22, el start el screen a skoki er a January 23 er a airport me a seaport. A first set of recommendations er kemam el mo er a NEC a mla er ngii er se er a January 27. January 27 a ki miluches el mo er a NEC el uase me de stop aike el rokui el flights el ngar er a Macau me a Hong Kong me a China el mei er a Belau. Se er a February 4th, e ng mla er ngii a second set er a recommendations el kim transmit el mo er a NEC, el mle extend er sel restriction el diak di el flight, ng mo er a travelers. So people el mla er ngii a transit el mo er aike kid el areas, a bla de extend er a restriction el mo er tir. Se er a February 27, e ng mla er ngii a third set er a recommendations el mo er a NEC. Se mle extend er a travel restriction el mo er a South Korea. Se er a, kede medengei el uase se er a March 17, e sei kid el directive er a unavoidable emergency, public health emergency, a mle sign er ngii a minister er kemam. Se er a March 22, a ki ngiluu a tekoi, advice el mla er a CDC, a CDC project officer er a Guam, el uase me mo mes er sel skoki el eko er a Belau. Me ng base er sei kid a recommendation er kemam el mo er a minister er a MPIIC, a mlo stop er sel flight er a March 22 el mei er a Belau. Se er a April 8, e ng mla er ngii sei kid el directive 90-20, el bla el sign er ngii a minister er kemam el kirel a mandatory quarantine me a isolation er a chad el smecher er a COVID-19. Se er a May 6, el dirrek el mle base er a tekoi el mei el uase mo ngetmokl el kirel a repatriation flights, e a ki kildmeklii a fourth set of recommendations el mo er a NEC. A recommendations er kemam me a NEC a uasei, a lsekum ng mla er ngii a flight el mei er a Belau, e lak bo el over a 50 a rechad el ngar er a chelsel a each el flight, el ngar er ngii a 14 day mandatory quarantine, el get tested prior to arrival er a Belau, el ngar er ngii a 30 day interval er a between er a ikel flights. So lsekum a flight a two el flight with 50 el chad, sel first el flight a mei, e 30 day a interval er ngii, so 14 day quarantine, 14 day self quarantine er a blirir sel release er a mandatory quarantine, and then e sei kid el two el extra days me bo el 30 days e bo el ngar er ngii sei kid el kuk second el flight el me soiseb. Aike kid a recommendations er kemam e ng ngar er ngii a written me a lsekum ng somiu e ng sebecham el provide a written recommendations. Alek, bsa techellel a Senator Kuartei me a kuk el dusesei. Sulang e President er a techall me a ungil el ta sils e Vice me a Ministers me a rechad er a Ministry er a Health me a rechad er a State. Milenguu er sel babilngel a President e ng ngar er ngii aika kid el di several issues. Me ak di mention e merekong e mo dulii sel kmal techall a statement er a. A kot e ak me kulemes a ikel case er a Guam. E kumdasu a Minister er a Health a mlo dulii, ng di dimlak el sal clear. Me ng ngar er ngii a ikel case el bla el test e ng negative e te release er tir to be tested positive later. A kumdasu e sei kid a ta er a issue el kired el omdasu er ngii le ng testing as we know right now er a Guam a ngar er ngii a issue er ngii me a le test er tir a Guam e le mei e bo de test er tir el positive e tirke el rokui el chad er chelechang a di mo PUI. A ongerung e ng dimlak el sal mo clear a stockpile. Kede medengei el uase tirke el 10 el chad el mla er a Taiwan el mei a ulusbech a 200 PPE. Me a lsekum a 50 a mei, te mo ousbech a ngar er a up to 2,000, or even close to 3,000. From what I understand, e ng di ngar er ngii a 5,000 el PPE el ngar er a Belau. Me a lebo er ngii a one el COVID, e sei a capacity el dobang. Bo er ngii a possibility er a exposure. A ongedei, ng dirrek el kired el omes el uase ng diak el sal clear, ng diak dodengei el uase ng integrity er a quarantine er a Guam me ng ua ngerang, e kid a medengei el uase ng mlo er ngii a issue er a quarantine er a Belau. Ngar er ngii tirke el chad er a Belau el mle ngar er ngii a directive el mo er tir el uase omei aika kid me aika kid a omoltirakl, e sign a consent, e se er a lemei e ng dimlak loltirakl. So sei a ta er a issue. Di sel kmal techall a tekingek e Vice a tia kid. Mlo struggle a uldesuek el kirel a $60 million loan. E me ng mlo remurt a ikel rokui el uchul me ak mle decide el remurt el mo er a Olbiil er a Kelulau. Le kulemdasu el uase ak mo meruul a ikel whatever it is, ng ungil er a majority er a rechad er a Belau, regardless er a politics er ngii. Me ng mlo meringel er ngak el omes er sel babilngel a president er a over the weekend el bo doltobed er a $1 million. E merekong e ng ngar er ngii a stranded el chad er a Belau, because of COVID-19, e te stranded er a Belau. E life er tir is at stake right now. Me a uchul me ak mlo luchesii tia el babier el mo er a president e mla nguu a copy me sa a Minister er a Health. Ng kmal personal issue el mer ngak, e helekterir er chelechang bo morrenges. Ng ngar er ngii a ta er kid el ngar tia el sel tia er chelecha el taem el de kiei el de ngar tia el bla dodengei el uase ng kirel mo er a medical referral, otherwise ng ngar er ngii a tel el mo smecher. Ta er kid el dengchokl er tia. Me ak di oker er kemiu el uasei, a limited a resources er kid el mo er a rua tang. Le ng di chimo el chad e ng ngar er ngii a lmuut el bebil. E ng ngar er ngii a remla mad. This is the second letter el bla klechesii, e ng ngar er ngii a first letter el eko er a Minister er a Health, mesaod a hemodialysis. Yes, ng ngar er ngii a safe el way to actually bring, repatriate tirka el ngak el mei, e ng ngar er ngii a risk er ngii. Ng di ngak a diak el sal sei kid a issue er ngak as a medical person. Whose life that really matters? Ng life er tang. Aika el klengar er kid ng kakerous. Me ngak a kmal mer tia el medemiu e olengit el uasei, yes, me de send er a rechad, di me de start with those whose life is at stake right now. Me ng ultuil er sei kid e President a letter el klisichel e kau, it's not easy letter, le ng ngar er a bebil er tirka el chad a dodengelterir. It will be really sad day when e kede mer tiang e cheldecheduch aika kid, and some of us a remiid er a delongeled. Even some of us el dengchokl er tiang. Not to talk about those in the community. Di sei kid e kom sulang e President. Sulang e Senator Kuartei. A kumes er a meeting er kid e ng kmal ungil me ng kulengit me de dolemolem el discuss a ikel ngii a kired el cheldecheduch, le ng kede mo make a decision er a uriul er kid el ngar tia er chelechang. Ng ngar er ngii a delegate, Speaker. Ak lmuut el di mo melekoi e Minister of State, kau me a Vice, me tirka el bebil er a ministers. Ak kubes er a Minister er a Health e ng kmal mla, ak kubes er ngii e ng klou a rengul el chad e mesisiich el melim a whisky. Kubes er ngii e ng dirrek el kmal under pressure. Ak kubes er ngii e ng under pressure le ng address er a health emergency. E a bebil er a ministers a mla mo agenda er tir el mle locha er a ongelengelel, me ng kmal obereud el mo er ngii. Mesaod tia el returning of students me aike el diak el health, ak kmal meluluuch er kemiu. Bo motebedii a emergency er a returning of students, e bo le emergency. E bo de address er ngii. Me a lechub e ng di a babier el mei me ki mo tobed a udoud el kirel. Di me lak mo olemolem el omsang er a chelel a Minister er a Health. E a kumes er ngii ng mla, ak melang er ngii e President er a Senate, sel dengar er a meeting me a dengar er a E a rebek el chad a kora mlim a kora mechitechut el uain e ngii a di ngar er a whisky. Dirrek el sel bo lekebesengei a kumes e ngii a telkib el mereng er ngii, aika diak el beot e tekoi el Minister er a State. Me ng ak di kmu ikak e soak el ouchais er kemiu el uaseng a ongtemiu el uasei le bo er ngii a skoki el mei, a kumdasu e ng cherrengelel a Olbiil er a Kelulau a mo meet e mesaod er ngii. Ng meringel e ng, of course, e kired el balance er ngii el omes er a kuk rechedad el ngar er a ikrel a Belau, betok a rechad er a Belau el ngar er a Guam, me a Saipan, me a Merikel. Ng di tirke diak el priority, not at this time. E ngak a sebechek el kmo ng lak el sengkio er ngak e ng di ungil. Di kemiu a ousbech a sengkio me ng somiu. Bebil er kemiu el ministers a mo remurt e ng somiu el ousbech a sengkio. Ng di ke mekesai el sengkio er a ngar er a Belau, ak subedemiu. Kom mo medengei el uasei a lsekum somiu e bai mo oureor er a Belau e ng kmal betok a toktois a ngar er a chelsel. Ongerung e Minister er a Health e ng me lmuut e melemolem er tia el pressure er kau e address er a tirke el smecher el ngar er a Taiwan me a ngar er a Huiriping me tirke el ngar tiang. El tang sebeched el omoit a oika el kesai el udoud e otobed a skoki el mo merael er tir el mei, me a kuk deliver er a remong. E ng sei a ater er a health emergency. Diak a ngodech el emergency el ngar er a medemam el, especially er a taem el kired el omes er ngii. Ngak a mla mengedecheduch er a rubekul Ngchesar me a council a lechub e te legislators me a governors, e te di rokui el diak el sorir a leme skoki. Kede di nguu tiang e Vice President, di ngak me a Senator Kuartei a diak loldubech er ngii, di kuk kuk oldubech er ngii. Kau me tirka kid el ministers el dengchokl er tiang. Me ng kakerous e ng uaisei beluu a sebeched el mo kakebos er ngii, ngii di dosiik er a klungiolel Belau. Di kemam a telkib el mechemolt el uasei a Olbiil er a Kelulau a oba chibengel Belau. Me kom mo justify aike kid e Minister er a State, me a ldi uasei el moruul er a budget er kemiu. Ke justify er ngii e breakdown er ngii e ochotii. Tia el report a kmal ungil, ng di diak el complete. E as a Minister er a State, e ke mesaod er a remei me a remong, dirrek el bo molai a critical betok el ngar er a Belau, ng mo sorir el mo er a Guam me a Saipan. E mo address e mrellii a report el mei, ki mo omes er ngii. Ng require a udoud. Aike kid a di kdung e President e ngak a oumera el uasei a ng mo uriul e te merael e kid a mo decide el a babilngel el mle er kid me aike el tekingel a chairman me a Minister Obichang el kmal rullengit er kid a diak dochoit. Kede mo otobedii a babilnged me a lechub e ng vote er kid, di kulengit el uasei me bo de vote me dochotii a, ak medengei el uasei bebil er kid a di lmuk e ng di te sorir el oldubech er a mei. Oi, me kom, aika di molekoi el President, e ng di kede mo oba resolution e sei a teletelel a doruul a ureor. Kede vote me a majority el nguu e ng mengai. Me a lak e ng kuk diak, ng diak a chelduchulel. E kede mesulang e Vice President me kau a ministers, kemiu a di sebechiu el di kemiu e otengui a skoki. Di ngak a medengei a President er a beluu er a Belau el kmal inclusive. E tia diak el kekerei el tekoi, tia katengel e otobed el happen er a Belau. Me ng kired el kora kaurrenges e debate e cheldecheduch el mo address er ngii, mo reach er a consensus a lechub e ng compromise, mo sebeched el agree er ngii e move forward. Kom kmal mesulang e President. Mesulang e Speaker. Senator Chin. President, kemam saul er a techall again, kemam saul e reiterate er a ikel respond er kemiu me a lechub e recommendation er kemiu el mo er a NEC. A kerik a mla se ng ngar er ngii a recommendation written el ngar er a NEC el mo er a President. Ng diak el recommendation er a Minister of Health el mo er a NEC. Tia dodengelii el ko dmak el oureor. A kerik a uase ng ngar er ngii a written recommendation er a NEC el mo er a President el uase a beluu er a Belau a mla mo ready el melai er tirka el chad el mei er a Belau, based er a input er a Minister of Health, me a Minister of Finance, me tirka el, me a Minister er a MPIIC. Sei kid a kerik. Le ng sel lolekoi er ngii a speaker a mera el tekoi. Kemiu a di kemiu el sebechemiu, a president a authority er ngii a sebechel el nguu a skoki el mei er a Belau. Engdi I'm sure e ng base er a input er kemiu me a recommendation er kemiu el mo er ngii. E sei kid a soad el mo medengelii. Ng diak el recommendation er kemiu el written el mo er a NEC er kemiu a part er a NEC. Le ng kom recommend er ngii el mo er a president, e a president a yes, me a lechub e no, me a lechub e ng oleker er a speaker me a president er a Senate, e ng me ta dedu a se tia kid a teletael. Sei kid a mle kerik. Di kedeb el henzi er a Senator Chin, ng dirkak a recommendation er a NEC el mo er a president. Tiang a policy decision e Senator, el president a mei er ngii el decide el uasei ng NEC mo osiik a rolel e a omerael el mei er a Belau. Sei kid a ldu me aki mla remurt el kirel. Ng ungil, ng kmal clear e Vice President, Delegate Kemesong. Test. Sulang e President, e ungil ita sils el mo er a rebek el chad. Ak di, tia kora di tekoi el di kulemeketeket el kora kumdasu er ngii, e chairman er a NEC. E ng kora dirkak a remo consider er ngii el uldasu. Ng di ng one question el kulemdasu er ngii el uasei, tirka el chad el ngar er a cheroid el mla mo diak el sebechir el mei er a Belau, a uchul me ng mla mo diak el sebechir el mei, a kid a mle close er a border er kid, kede mle stop a skoki. Me ng ngar tia el mong a uchul me ng diak el sebechir el tuobed, a kid el policy er kid el government a mle stop a skoki. Me a kulemdasu el uasei, a lsekum ng soad a lemei, e ng sebeched el meruul er tia kid el plan el bla derellii, kede mo designate er a date, e kmu er tir el uasei, tia kid el oingerang el sils a skoki mei, me te mo mechar a ticket er tir e mei. Me a lechub e tirka el kirir el merael a mo mechar a ticket. Tiang a diak el emergency, te mlo ngar sel mo chebuul mo diak a ududir el mechar a ticket er tir. Ng emergency, ng diak el sebechir el mei e ng diak a skoki. Me kede provide a ioter a skoki, e tir a mo mechar a ticket er tir e mei. Me a lsekum ng ngar er ngii a ngar sel smecher el dikea ududir, e se kuk ta er a cheldecheduch. Sulang. A le kmo msa Minister Obichang me lsaod aike. Sulang e Delegate Kemesong, me a kot e di update er kemiu er a ikel flight er a United el mle er a kebesengei er a Thursday, me sel flight er a Asiana el kuk mle er a mo tutau er a Saturday er tia el mlo merek el weekend. Ng ngar er ngii a sel United a di mle bechachau el mei. Ak mla mo medakt e Speaker el ousbech er tia el tekingel a Peter el ferry in e live out, e le ng, oi, ng dirrek el kmal mo klou a omesodel. Ng di mle bechachau el mei e 49 el chad a lultekterir el merael, including er ngike el chad er a Merikel el mla er tia mo smecher. Ngikei a mla er ngii el flight el merael. Ng ngar er ngii a rechad er Belau el tirke el kiei er a Guam me a Saipan el mla er ngii el merael, oumesingd er tir a mle chad er a Siabal me a bebil er a rechad er a ngodech el beluu. A Asiana a mle er seikid er a kebesengei er a Sabadong, el dirrek el di mle bechachau e otekterir a 98 el mainly chad er a Sina el mirrael me a Asians. Tia el tekoi er a oltak er tirka el ngeleked el ngar er a ikrel Belau el mei a uchul kede mlo remurt er a charter a open er ngii el ua ngii di el chad el soal mei er a Belau a mo mechar a ticket er ngii e mo diak el sebeched el control er a rechad el ngar tia el skoki. Ngii di el chad a mo sebechel el ngmasech er ngii. Sei a mle advice er a United el mei el uase, a lsekum ng selected group a mo er tir, you have to charter. E kemiu a sebechemiu el control el uase ng techa mo ngmasech, ng techa diak el bo lengasech. Me ng dirrek el ngar er ngii tirke el milechar a returning ticket er tir el mei. E include el betok er tir a dirrek el ngar er ngii a ngar tia el list er tirka el kired el repatriate er tir. Aki milengedecheduch er a United el uase a lsebechel el save a cost el mei er a Republic er Belau e apply ikel already te mla mechar el ticket er tir. Ng di te dilu er kid e Senator Chin el uaseng aike kuk relationship er kemam me a re customers er kemam e ng diak el kangkeister er tia el charter er kemiu me ng aike di kemam me tir a mo chedecheduch el kirel. Ng diak el sebeched el olab el offset me a lechub e kim involve er tia el kuk negotiation er kid me ng sei a ua el blo el clear el mer kid el uaseng mo diak el sebeched el offset el olab a ikel returning ticket. Te bai optional bills er tir a uaseng sebechemiu el charter el mei e olterau a ticket er tirke el kuk stranded er Belau el sebechir el merael me kom kuk, me a revenue er kemiu er a tia kid el. Me sei kid a mlo telkib el ngosukid me a United a dirrek el kmal ngiluu a milskid a klou el ngeso. Ngka kid a delegate er a Imeliik, a ikel ordinary charter er a rua 737, we're talking about 80, 85,000. Ng diak a, ika a ngar er ngii, ng di sei kid a char el bilskid me ng kede dirrek el kmal mereng a sulir. A uchul ak mo meskemiu a ikel update, Speaker, ngka el Senator Inabo a di kiei er tia el buk el sel lebo el land me a le take off me ng a dengua er a blik a lebebil e ng diak kudengei el uaseng me ki se er a klok er a mechututau a call er ngak me ak. Kid a sebeched el cheldecheduch er a uaisei, ng di el tekoi er a secher e ng diak di el skoki e mko er a uaisei el taem. Delegate Dilmai Saiski. President er a Senate, me a resenators, Speaker, me a redelegates, me a Vice President, me kid el rokui. Ngak a mo mengedecheduch el kora kmal mo kot el medung er a cheldecheduch el kede cheldecheduch. A kumes er tia el list el returning students el ngar er a Guam el mei, te ngar er ngii a re 27. E a reteru er a chelsir a mla er a state er a, one a mla er a Pennsylvania, me a one a mla er a Washington State. Tir a 27 el rokui. E kid a mesaod er a skoki el kirel di ngar er a Guam el mei. Me ak kora di mo raise aika el question, ng di ng diak kudengei el kmo ng techang a right person el mo er tiang. A kot, tirka el 27 el students el mechad olai er tir el mei, te mla graduate e they're coming home for good? A lechub ng ngar er ngii a mla graduate me te mei kei, me a rediak me te mei, e kuk mo osisebel a skuul. Me te kuk bo meluches a babier me a tekoi el mo er a NEC, a NEC a mei er a Olbiil er a Kelulau e kede mo dengchokl er tiang e se tirka kirir el merael e te duobed er a skuul. Sei kid a kot el kerik. A dirrek el mo kora kmal di mesaod er a tekoi er a skuul. A dirrek el ta er a kired el mo, a kumes e ng dirrek el ngar er ngii a rengalek er a elementary el ngar tiang. Kora SDA Elementary School, betok, ak kmal di mesaod er a Guam. Aika ng diak bo debleketakl er ngii bo dosaod el uasei ngera kmal ngerechelel a kabelment, me a ngera ngerechelel a techang, me a ngerechelel a milengesimer. Ng di again, sei kid a kot, sei kid a kmal techel a kerik. Tirka el meremang el 27, te ngar er ngii a mla graduate er tir el mo dengelterir me te mei el merekong. E tirka el bebil el ngar tiang, te mei el lmuut el merael me a bo lsisebel a skuul e kede kuk mei er tiang e mo mesaod er a ta er a skoki. Di sei kid e kom kmal mesaul er a techall. Sulang e Delegate, Minister of State. Sulang e Delegate Saiske. A kuk di kmal di tekoi er a Guam tirke el students, e le kid Oreor el obengkel a Consul General kid el ngar sei, me a rechad er a ngar er a EOG, me tirke el ngike el president er a PSA, PSO el Telbakes. Mosubes. Ng diak, omekios a PSA Palau, tia Palau Students Association. Tabesul. Ia, tabesul Ngirailemesang, mesulang. Chelechang, e Delegate, e le tirke el sel momes er a se kid el, e ng ngar er ngii tirke el mla already te mla er a Guam, e le taem e te kiei er a omomes e se te kiei er a airport hotel. E le ng ngar er ngii tirke el dirk continue, me tirke el mla mo merek. Engdi the issue er tiang e Delegate a uase, e le taem e ng omesin el di online a classes er chelechang. Me ng se kid a dirrek el ta er a uchul me ng sorir el mei, e ng mla online classes er tiang, le ng dirrek el kuk telkib el mo kosadel a cheral a skulir a lengar sei, a er a tuition me a ngerang. Me se kid a ngii er ngak el kirel se kid, e a tirke el omomes er tir te 27, e se ng ngar er ngii tirke el ngar er a school, ngar er tirke el ngar er a high school, tirke el ngar er a SDA Elementary School. Me ng se kid a kirel se kid e Delegate el ngar er ngii a kerim me ak lmuut el sebechek el mesaod. Kmal mesaul e Minister. Ak kora mlo oker, a kuker er tia kid el ker, ng diak el soad el mesaod er a elii, kede ngar er chelechang el mo er a klukuk. Ng di ngak a understand el uasei ng ngar er ngii a rebebil er a rengalek er a UOG el ngar tia el Belau er chelecha el sils, el sel dul uasei ng mo uaisei beluu me a rakt, e te mle er a Belau e melai a online el classes. Me ng ngar er ngii a redimlak a rekeblirir e mla graduate er a UOG er tia el Belau. A kulasem el melekoi er ngii el tekoi a uasei kid a rokui el politician, e rokui el chad er a Belau e ngar er a leadership. Ng di ng kired el mo consistent a tekoi e mo bleketakl el mo er a rebek el chad. Some of these students here a mle decide el ngar sei. Chelechang e kid tia el mechesengor er tir, e ng di klmuut el bak el mo er sel tekingek er a uchelel. Sel lemeremang, e a kulengit me a lsekum ng chelsel a uchei er a January 19, me ng dirk osisiu aika el kingall el kim dengchokl, e ng kuk me ongtir el uasei ng sorir el lmuut el ngar er a skoki el merael, e ng diak el sorir el ngar er a online e ng kirir el mo, e lak de lmuut el mo mesaod er ngii. Me a le mesaod er a techall. Delegate, kmal mesaul a understanding er ngak a uasei a mla UOG a di ngar er a online classes er chelecha el taem. Delegate Isechal. Ba di follow up tirka kid el kal kiei er a ikel hotel el ngar er a airport, airport hotel me a ikel list. Tirka el ngar er ngii a udoud el bla de send el mo er tir since a lmuut me a ikel hotel. Diak, Delegate, tirke el ngar er a airport hotel, tirke ngar er a hotel er tir, me a stipend, me a kelir, a kelir. Di tir. Di tir. Me ng diak a udoud er a kabelment el mo er tir. Sei kid el lomechar a kelir, me a hotel er tir. Me ng ngar er ngii a udoud el mo er tir. El ta dilu er tir a sebok e aki mo pay. Ng diak el sera el, ng diak el sei kid er a, uaisei, sei kid er a lemong e Delegate, e tirka kot a mla er a bebil er a beluu er a Merikel. Just answer my question. Ng diak. Ta dilu er tir a sebok e aki mo harau. Ng kid. Okay, that's my question. Me ng government a dilu er tir a sebok me aika el hotel e aki mo harau. Tiang uchei, tiang, listen, tiang uchei before April 27, er a pass a CROSS Act. A President a mle sign a CROSS Act. Uaisei. Ng ngar er ngii a 180,000 el mo er a stranded. Sel mla se kom dilu er tir a se bo er a hotel e aki mo harau, government a mo harau. Ng uchei er a April 27. Delegate, ng diak sel medengelii el ngar er a, ng diak ngar er a MOF. Find out. Me ng diak sel medengelii. Can you find out? I will find out, okay, yes, please. President, ale ak nguu a ulaol e. Oi, kabong. Di follow up e, Vice President, kau me tirka el ministers. Se er a declare emergency me le bo loureor a NEC. E ng Minister er a Health a mle issue er a directive er ngii, e at the same time, e ng merael a ureor el prepare el kirel a tia kid el COVID-19. Minister er a Obichang a mle close a border at the direction er a President. Minister er a Finance a ulekiu a llach e ng oureor a breakdown er a ikel udoud el be give them appropriate. E chelechang a kumes er a NEC, e ng diak a narration, me a lechub e ng bulletin, me a lechub e ng ngera el tekoi el mo er a rechad er a Belau el ngar er a ikrel Belau, el uase kom mo chelellakl, e sola kede mengiil er a direction er a Belau. Bai mla er ngii a bebil er a di private er a bebil er kemiu, el mo er a ngar er a skuul er a ikrel Belau el uase a ngeso a merael mei. And that brings up my question, e Minister of State. Me lmuut er a sils, e a rechad er a Olbiil er a Kelulau a dirkak el nguu a response er kau me a lechub e ng NEC el ouchais er a kemam el uase ng ngera el ngeso a le provide a Merikel el mo er a rengelekel Belau me a rechad er a Belau el ngar er a chelecha el taem, e betok el chad er a Belau el ounumber er a SS er a beluu er a Merikel a apply e melai a udoud er a ngeso er a Merikel. Ng diak a babier er a Minister er a State el mla ouchais er kemam el uase aika kid a qualify a rechad er a Belau. Dirrek el diak a babier me ouchais er kemam el uase ngera el qualify er ngii a rechad er a Belau, tirke el ngar er a Guam me a Saipan me a Hawaii me a Merikel. E aikei a lsekum kede mo er a rolel a financing, e ng factored in. Again, a omei mo saod a cheleburir a rengalek er a Belau el ngar er a ikrel Belau. E ng diak kudengei el uasei ng di uldesuem as a minister a lechub e ng uldesuel a NEC. Ng di lsekum ng uldesuel a NEC e Vice President, e ng kirel me babier el breakdown er ngii. Kemiu a bai mla start el help, el obligate a udoud er a buai, el diak el kirel a health. Again, ng diak el kirel a health. Me ak lmuut el olengit er kau a Minister er a State, me a ureor el obengkel a Minister er a Education, e bo m address er tiang, e breakdown. Especially a Merikel a ngar provide a help er kid er a time. Ongerung, e ng di kmedung e Vice President e ke medengei, kuluuchais er kemam el uasei mo er ngii a negotiating team er a compact. Kirel bla bo el taem el ready yourself, e bo modengei ikang. Le aika a mo issue er kid a debo er a negotiation compact. A lsekum a tedobech er a minister a diak lodengei ikang e, me kede mo mesaod er tiang. A dam berotel e Minister er a State a ngeso er a Merikel el mei er a rechad er a Belau. Aike ngera me ng diak mo ouchais, ng di chad me ngii. Ka mo ouchais e ng ngar er ngii a rechad el di call el oker el uaseng, kemam a sebecham el apply ikang. Aike kom mla address e Minister er a State. Sulang Speaker, a CARES Act, el ngar er ngii tirke el ngar er a mo er a unemployment me a higher education, ngar er ngii a rengeleked el ngar er a Guam el mla ngmai aike kid el udoud, one time payment. E dirrek el ngar er ngii a mo er a rechedad el dirrek el sebechir el ngar er a skuul, a lsekum te ulureor er a 2018, 2019, e mle file, e te dirrek el eligible, but they go directly to IRS. E ng di sei kid el list el kmo te rua techang a eligible, I mean, te rua techang a mla ngmai er a Merikel, aike diak ki mo olab el list. Tirka el ngeleked. Mesulang techall, Speaker, President er a Senate, Vice President er a Republic. Mla medung a bebil aika kid el tekoi er a udoud e Speaker, ke mla tmung me a Chairman er a Ways and Means er a House a mla tmung. A domes er tia el tekoi er a COVID e President er a Senate, ng ngar er ngii a one, two, three, four. Ng ngar er ngii a six el chad el olengeseu er a beluu er a Belau er a tekoi er a COVID. A CDC, Center for Disease Control, me a HHS, Health and Human Services, me a USAID, US Agency for International Development, me a DOI, Department of Interior, me a Department of Defense, me a sel INDOPACOM, se a Indonesia Pacific Command. E aika kid el chad el bla kbasech, aika a assist er a FAS states, a tekoi er a udoud. Freely associated states. Chelechang e Speaker a domes er a aike el ngeso el mla tuobed. Omuchel sei kid el CARES Act el bla lesign er ngii a Trump er a March 27. E ng ngar er ngii a, me di kbasech aike el mla mo er aike el FAS, e. A beluu er a FSM a mla ngmai a 7,737,000. E a Marshalls a mla ngmai a 3,894,000. E kid el Belau a mla nguu a $1,592,945. E kuk udoud el mla er a CDC. A FSM a ngilai a 1 million 2, Marshalls a 1 million 1, a Belau a mla nguu a 1,010,380.50 cents. Ng ngar er ngii a lmuut el bebil, sel kuk HS, sel kuk through er a Human Health Services. Aika tuobed el through er a Assistant Secretary er a Preparedness, sel ASPR and Response. FSM a ngilai a 27,000, RMI 26,000, a Belau a 25,650. Chelechang e sel kuk ngeso el okiu a HRSA, FSM a 3,100,000, RMI a 926,000, a Belau a 1,248,903. Me a ikel uldekial a ngeso el a di ikakid el kllolem el chad el mei er a Belau a ngar er ngii a 3,877,228 and 50 cents. Me a kede olengit e Speaker me a bo lsebechel e a lsekum aika el udoud a mla mei er a Belau, e bo lsebechemiu el provide a ikel amount a udoud el bla dengai, me a tela er ngii a bla dechoit, me a tela medechel, me a uase kom ousbech el mo er a ngerang ngklel. Me bo de meduch e President er a Senate el uase aika el udoud, a lsekum ng ngar er ngii a ongit el mei er a uriul er a tekoi er a udoud el kuk local revenues, e mekerang a bo doureor el omes aika kid el kuk ngeso el mla ngar er a outside el mei. Me ng di ikakid e mesulang e President er a Senate. Mesulang e Delegate Rengeaur, e ka hale di kuker, a chelecha el udoud ng mo er a stranded er a ikel beluu, ng mo er a tekoi er a coronavirus? Ng mo er a tekoi er a coronavirus, ng di a language er a chelsel, a bebil a ikel ngeso a kmal di mo er a hospital. Ng di language er a bebil a ikakid el assistance el mei a se ng open end, ng sebechel el ousbech el mo er a bebil a COVID related issues. Sulang. Bong e. E kulengit me dik answer er sel question er a Delegate Gulibert. Ak medengelii sei kid el 1,010,381 mo lekoi er ngii. Le sei a grant er a Public Health Preparedness Program el ngar el mei er a obis er kemam er a Ministry er a Health. Ng ngar er ngii a dirrek el 1,562,977, e sei mo er a ikakid el health centers, a ikel community health centers. Ng ngar er ngii sei kid el mulekoi er ngii el uase ng mla er a ASPR, mla er a Assistant Secretary for Preparedness and Response, el ngar er a 26,000. Sei me aki dirrek el mla nguu a NOA er ngii. Aikakid el three el grant a ki bla mngai a notice of award, me aikel udoud a notice of award a ngar er a finance, mla establish a cost center er ngii, me a account, me aki mla start el ousbech. Sei kid el udoud er a Public Health Preparedness Program el ngar er a 1,010,381. A ngar er ngii a expenditure er ngii el ngar er a 200, a little over 200,000, medechel a ngar er a 700,000. A klou el udoud er ngii a mle 65,000 a ki mngiluu el fund er sel one er a charter flight el uleltak aikel klekedall er a Taiwan el mei. A lsekum ng somiu a kumakai e ng sebechek el provide aikakid el mo er aikakid el kuk sei kid el one er a grant er a Public Health Emergency Preparedness. Ng ngar er ngii a itemized el budget, aike mera el di lebilskid, di meskid a NOA, e ng di ngar er ngii a kora criteria me a restrictions el kired el meruul el based, e meruul er a work plan me a budget, me aki mle submit aikakid el mong, ng dirk under review, ng di tirka medengei el uaseng emergency, me ng sebeched el start el ousbech. Me aki mla start el ousbech, most er a udoud a ki bla ua el reimburse a bebil er a ikel cost el mle charge er sel 900,000 el tilobed el mei er a Ministry er a Health el mo free up a bebil er aikakid el udoud. Ng ngar er ngii a sei kid el 26,000 el mla er a ASPR, a dirk medechel a NOA er ngii, e ng dirkak kim rellii a work plan, me ng dirkak kim start el spend er ngii, le ng dirrek el ngar er ngii a requirement el kiram el fulfill e mo sebeched el start el ousbech aikel udoud. Sel dirrek el 1.5 million el mo er a Community Health Center, me aki dirrek el mla rullii a proposal, ngike el Executive Director er a Community Health Center a mla meruul a proposal el ngii a submit er ngii el mong. A majority er sel udoud a soad el mo ua el upgrade aikel community health centers in the area of telemedicine el specific to COVID. Me a lsekum ng ngar er ngii a resmecher el ngar er aikakid, e ng sebechel provide a telemedicine er a Oreor, a BNH, me aikel community health centers. Sulang. Oi, bo. Minister Robertson, follow up question, ng soak a om answer er ngii. Se er a om sign er sei kid el executive order, directive 60-20 er a March 17, 2020, or March 20. At the time, e ng mla er ngii a report er a finance, e ng mla er ngii over $2 million el ngar er a hospital trust fund. Because e kede mla me a bebil er kid el udoud er a US government. A last time, check er a balance er sel hospital trust fund as we speak. Ng diak kudengelii a balance er chelecha el taem, e se de nguu di sel, tia el hospital trust fund a basically obligated el kirel a kar. Ia, ng diak a blechoel di reserve el kirel a kar. So we don't use hospital trust fund for any of this. Bai se kid el udoud el multebedii, 900,000, me aika kid el bebil er a help a dolab el mengetmokl er tiang. Okay. So in a sense, Senate President, me a Senators, trust fund has not been touched, and direct source of funding el ngar sel. Eventually, a betok el ousbech er ngii el ngar er ngii. E should not be excuse a se ng diak a di mo excuse a se ng diak a kar er a hospital, me aike el necessary el dousbech, a because a flight schedule el di once a week el oltak a medicine. Mesulang e Minister. Ka bong e Delegate Kanoi. Just. Me a ungil el sueleb e Vice President, me a President er a Senate, me a Speaker, me a rebek el chad, me a rebek el Ministers. Tiang a kora kerik e, and then maybe uriul ak ngar er ngii a kora mo comment er ngak. Se er a dorrenges er a retail el report, e ng ua el ngar er ngii se kid el regular update el mo er a NEC. E solang e me ng kmal mesaul a retail er se kid el ua el kora update. Engdi ng soak el kora mo ker er tia el ker e Minister er a Health. Ngar er ngii er a cheldecheduch me a uasei a tia kid a kot el omekdakt er kid e Minister. Sel uasei in case ng ngar er ngii a one el positive, e ng ngar er ngii sel kerim el bai kiram el oker er ngii er kau. Instead er a kau el oker er ngii el uasei, are you ready? Sei kid a kora kmal soak el nguu a tekingem el kirel e Minister. Le sel dorrenges er a retail e ng kmal ungil a update er ngii, a rechedam a kmal ungil a urerir e update er a NEC er ngii. Ng di sel bo mdel a tekoi el uaisei Minister e ng dirrek el kede kmal mo mechelaol el kirel sei kid el ker el bla mdelii me ng. A di ungil e Minister e answer er ngii e ng ngar er ngii a next el comment er ngak. E me mesaul e Madam Chair. Ngak a omtechei er a rechad er a hospital e mengedecheduch. Ng ngar er ngii a 26 el toktang, 100 some el nurse. Di mle teru el PUI, tia beluu a di mlo mediderurt. Sei a reality. A uchul me ak melekoi el uasei a, e tirke el expert el mengedecheduch er kid, tirka el advisors er kid el ngar er a Guam. A uchul me te mle meringel el melekoi er kid el mo mereched el osechesii a belumiu, omes er a ngelsengesed. One smear, bo ltake er ngii tirke kid el toktang me a renurse a mo dibus a workforce. Ngak a di mengedecheduch el bleketakl el omes er a rechad me a ngelsengesel a ureor e mengedecheduch. Ng diak kumekdakt, ak di ouchais el mo sei kid a. Ng di sel de tibir a tekoi el mo meruul er ngii, le ng kede uasei ng tekoi er a beluu me kede mo meruul er ngii, e kom mla meskemam a ngerang, me aki kudmokl a ikel sebecham. Ng di mo ker a Doctor Kuartei, mo ker a Doctor Yano, kid a kot el ngesonges. Kmal mesaul e Minister er a kmal clear el response er kau. President er a Senate me a Speaker, ngak a kmal soak el nguu tia el techall e solang e bo doureng a sulel a President me a Cabinet er ngii. Me a kuk executive branch el er sei kid el ua el bltikerreng er tir me a omeltkir el kirir tirka el chedad me a rengeleked el tir a mla ngar er a ikrel Belau. Sei kid a kired el kmal mo realize er ngii el uase sei kid el effort er tir el kmal otketerir tirka kid el ngeleked me a rechebuul el chedad el tir a ngar er a ikrel Belau. E ngak a oumera el uase tirka el ngar er a ikrel Belau el sorir el mei a kmal di chedad e bebil er kid me a rengeleked. Me kede mereng a sulel a President er sei kid el omeltkel. E me ng dirrek el kora kmal soak el mo meketeklii e Speaker el uasei, a kuk ngak ng sebechek el di mengedecheduch el di kirek, ng di kurrenges er a rebek el delegates e kid a diak el chetid a rechad el stranded a lebel er a beluu er a Belau. Ng kmal kurrenges er aika el meeting er kid er a mla me mong, e ng diak a chad el uasei ng chetid a lemei. Me ng kmal ungil a bo lebleketakl el uasei ng diak el chetid a lemei tirka el chedad. Engdi kuk ngak el Speaker a tilkak el mo chairman er a health, me a culture, me a social, me a culture. E ak kuk kmal di momdasu sei kid e Minister me a Vice President er a tekoi er a health. Le ngak a ng diak toktang, ng di ngak a chedil, e mechas, e dirrek el el omtechei er a bebil er a rechad el betok el obdois el chad er a Irrai, chad er a Teluang me ng kora Minister Obichang. Oi. Me ng ngar er ngii sei kid el sebekreng er ngak el uasei, tiang mo ua ngera teletelel a bo domes er ngii. Me ngak a oumera el uasei tia el chelebangel er ngii a Olbiil er a Kelulau e Chin, er a Senate me a House er chelechang a kmal meringel el ngerachel. Me ng di ng kede dirrek el kmal mereng a saul, kede mereng a sulel a NEC el head er ngii a Vice President, el te dirrek el kmal melasem el mo er a ikel kot el kurbab el sebechir el, ak medengei el uasei tiang a diak el beot el teletael. Me ng di, me ngak e Speaker a kmal di, ng kora soak el di me eko ikel tekingem el uasei, tiang a me mera el bo de, mera el tab a uldesued el bek el chad. Engdi sel kuk bo kdechor sei kid el kuk ngerechelek el biskak a Speaker el ngar er a health, e ak kmal di momdasu er tia el health, le tirka el toktang er kid a de expect er tir el mo bleketakl el subedid. Me ngak a oumera el uasei aika el teblo el blai er chelechang a kmal di kede mo ultuil er a retoktang e floor leader. Le ikei kid el bo ledu el toktang el uasei ng oi, ng sebecham, me a lechub e ng diak, me a lechub e ng sebechir el mei le kemam a sebecham. E a kumdasu sei kid el ngar tiang el ngar er a Olbiil er a Kelulau a diak bo doliit er sei kid el tekoi. Me ng ak kora mo eko ikel lulekoi Speaker el uasei, ng di ko di a sel dilii, ng di ng mla dilii er a ta er a meeting er kemam el uasei, sel bo dou session e ng mera el kired el ngoititerir tirke el tedei el top el doctors er kid a rechad er a Belau. Tirka kid a dultuil er tir, e kede kmal ngeltengat el ngar er ngii, me ng sebeched el ngoititerir el mei. Kid a ngar er a Olbiil er a Kelulau, tokuni e Speaker er a House of Delegate. E derengesterir er a ikel mera el uldesuir me mdolengit er a ua Minister er a Health me lenguu a kungel, sel political appointment er ngii el Minister el nguu el mecherei, me a Doctor Kuartei el ngii a Senator el ngar er a kungil el mechei, e bo longedecheduch er kid el toktang el uasei ngera kmal uldesuir. E a kumdasu e sei kid a ak mo ngar er a Health Committee, e mo meringel el oldubech er ngii el mo er a Speaker el ngii a kuk tilkak el mo er a tekoi er a health. Le ng ua ikel bla kdung el uasei, ng di tirka kid el tedei el top el toktang er kid, tirka a dultuil er tir. Me ng sei kid a kora kumdasu er ngii e Speaker, me ak kmal olengit er kau me a President er a Senate el uasei me sel uchei er a bo de make a decision. Le kumerang el uasei a uriul er tiang e kid a mo dengchokl e a dedu. Bo lsebechir tirka kid el tedei el top el toktang er kid a chad er a Belau le te chedad e kede ngeltengat el ngar er ngii. Bo lsebeched el ngmai a tekingir el diak el politicians me a diak el ngar er a political appointment. El sbedid er sel mera el ngii a ultuil er a ethics er tir, e tir a toktang el kirir el olsobel a klengar er kid. Le ng dirrek el sel dorrenges aika el tekingel a Doctor Kuartei, sel chedechedechal, e kede dirrek el mera el mo betok a sebekreng er kid. Ng diak di tia el COVID a dosaod er ngii. Me ng ulekum me ng kora ngar er ngii a mla notes er kid, I'm sure aike kid el concern a mera el kureng el uasei kid el ngar er a Olbiil er a Kelulau a bo de saod aike kid el mo ultuil er tirka kid el toktang er kid el kuk ngak el ngar er a committee er a health el oureor el mo kirel a Speaker e ngileltak el mo er ngii, bo dultuil er aike kid el tekingir a retoktang er kid. Ngera dirrek el ta er a kora. Dirrek el ak kora mo melechesuar e Vice President el uasei. Le ng dirrek el mla medung er a chelsel aika el meeting er kemam el uasei, kele kired el mo ngmai a uldesuir a tirka el chad el kid omtechei er tir. Ng di ngak a oumera el uasei a tirka el chad el melilt er tir a ultuil er kid. E ngeltengat e te ngar er ngii a retedei el toktang el tir a chad er a Belau el chedad me a kumerang el uasei a remelilt er kemam a tang sorir, ngetirir, e ng di sel kuk bo el tekoi er a health e ng kired el mo ultuil er a medical opinion er tirka el dengeltengat er tir el toktang el ngar er ngii er kid. Me ng kuk di soak e President er a Senate el kmo ikei kid e solang e me mera el bo de kede orrenges a cheldecheduch e tiang a locha mo diak a ulebengelel, e ng di ngak a bai omdasu el uasei me di a lsekum kede mesaod a tekoi er a health e bo dultuil er tirka kid el professional el tir a oungerachel er kid a in case kede mo smecher. Tirka a mo oungerachel er kid. Me ng di mle ikei kid e Speaker e kom sulang. Sulang e Delegate er a Irrai, e lmuut el msa techellel a Senator Kuartei me bo ldu sesei. Senator. Sulang, sulang Chair er a House, ng di ng mlo er ngii a ngklek er ngii me di mo bleketakl el uase ng diak a conflict er ngak er a klel senator me a tekoi el bla kdung el kirel a medical advice me a ldirk osisiu. Ki mlo meet er a President er a Republic, me a Doctor Robert, me a Doctor Yano. Me aika kid el osisiu el tekoi a mildung. Me ak di dulii le ng a Doctor Robert, a Minister er a Health a mla dulii el uase ng ngar er ngii a advice er kemam a uase ng ngar er ngii a teletelel e kede mo oltuu er tirka el ngeleked er a ta er a taem. Ng diak a chad el omtok er ngii el ngar tiang. Ng di ng kirel a science el kmal mo clear, ikei kid el dilu el uase ng ngar er ngii a rechad el mla test el negative e positive. Ng ngar er ngii a techellir tirka el ngalek el test el negative er a Guam e turn out el positive er a Belau. Because the science a diak el clear, e ng kired el mo medengei el uase that's the risk we're taking. Sei a kot. A ongerung, a capacity er a Belau a diak el improve overnight. In fact, kemiu a mesaod er a retoktang. Tia el rakt a diak el dependent er a retoktang. Actually, dependent er a respiratory therapist, which we don't have anyone. Ngii a Minister er a Health me ng sebechir el korir. Me ng e se di uchelel. E kede mo melekoi a blood gases, a ikel lmuut el sophisticated el ngka kid me sebeched el korir. Me ng diak, ngak a diak kulekoi a kmo se yes, ak mla er a tia el, mla ta el kngar sei, me ak medengei el uase if the call comes, e a health a mo er ngii. E a lebebil er a taem e te mo kosokos, because requirement er kid, a kede make er a decision, el political decision, e mo overwhelm er tir, and they have to follow. Ng mo tela el lebo er a meeting e kmung. Ng uase a rengelekek a ngar er a Hawaii, ak mla kmo er tir el uase bo mkiei. Lak omei. Ng mla mer tiang e uasei, we're taking a risk, calculated risk, e kid a mo take a risk in the future. Di kuk di advice a uasei, me bo el clear a ikel sel amount er a risk el dolai er ngii, e de bo ngkung. Ng di ngak a lmuut el dulii. A collateral death, me a lechub e ng burden er a secher because of COVID-19, a diak el ngar er a outside er a Belau, ngar er a chelsel Belau. E ak dilii tia er a March, e ak dilu el uase June, e kid a mo start el feel er ngii. Ngka kid a minister. Kede mo start el feel er ngii. Ng diak a specialist el mei, ng diak a specimen el sebeched el send out. A equipment er kid a metemall e ng diak a technicians el me remuul. So we are in dire strait. If kede mera el serious as politicians el ngar tiang, let's prioritize this issue. Because the suffering is actually is going to happen er a chelsel a beluu er a Belau. E ngka kid a minister er a health el omes er ngak el kmal directly, we can ask him now. Me ak olengit el uase let's, ak understand a politics er a rokui el tekoi. Ng di what I said, e aika el kulekoi el tekoi, take my word for it. Ng osisiu el tekoi el bo kdu er a session. Because it's no different. It's not a different issue er a uldesuek. Me ak mereng a suliu el kirel a capacity. Tirke el kot el bo mrequire er tir. Le kemiu sel leker a secher, ngike el kot el chad el mrurt el mo er ngii a tang. Doctor Robert, Doctor Yano, me ngak. E kemam a kot el mo smecher, le e omes a statistics, kemam tirke el kot el risk. E ng sel kimad, e becherei COVID. Tirke el heart, tirke el kirir el ousbech a bot, kom mo er a rua tang. Ng locha sebechir el mo hire a rechad er a ngodech el beluu el mei, which is okay, that's a choice you make. Me ng tia diak el di el issue er a kora di kuk for us, e ng diak el issue er a, if the call comes, I'm sure a klel senator a mo medechel, e we're gonna dive into it. Ak di ask el uasei, take a really calculated risk because our lives is also matter. Matter er a klengar er kemam. Sulang. Saul e Senator Toktang. E Speaker, sel saul kungek e, ak di melim a whisky sel minister. E kuk chad er a omenged e ng di Palau a. Ng di, ikei kid el bla ldu senator a mera el tekoi. Ng a se kmal tia mo dedu, ak olab a uldesuir a rechad el oureor. E a rua el retail, me a chad er a EOC, A kot el blechob a urerir, e aike kid el omes. E kot el ungil document a urerir, le ng ngerachel. Ng di mo ko mo ker a ikel ngar er ngii el rokui, ak di beches el dulii er chelechang. Ng diak a chad el diak el soal safe. El chad el safe a beluu er a Belau er chelechang. Me a rechad el oureor er a hospital el rokui me ungil a rengrir, me a rechad er a beluu ungil a rengrir. E le sei kid er chelechang a kerior, are we willing to take the risk, that small risk, as much as we have prepared, el bla kudmeklii e kirel, are we willing to do it or not? Sei kid er chelechang a kerior, ng di diak a chad el diak el soal tia el dengar er ngii er chelechang. De mimokl el mo, mimokl el mei, ngar er a kemeldiil, ngar er a siukang, ngar er a rokui, le ng to the extent dirkak a mo smecher er kid. E a rekot el mo exposed a rechad er a hospital. The frontliners. Diak di el hospital, a airport me a rokui. Me ng, of course, kede mirruul aika el bla doruul el mei er chelechang. A uchul me ng ungil a rengud. Ng di sei kid a ak di beches el uasei, you know, a dak, uchul me kede oker er tir el rokui, they're happy where we are. Le babo rubak e. Babo ng delegate. Tia me a last kerik el base er a, ng di comment me a soak a di comment er kau el kirel. You've been, the past 4 months, Ministry of Health has been working hard. Ngoikid el ua de kldmokl, ngar er ngii a ikeid el bla mbasech, el ko omes er a bek el sils er a daily briefing, me a twice a week briefing. Di, we have not been tested yet, ng diak a chimo el case. Me ngak a kerik simply is, a capacity er kid el take care er a one el smecher has not been proven as in sebeched el diak. Am I correct? That's right. Okay. Me ng risk is still there, le ng diak a ta el dengua smecher el mei, el positive, e domngar er ngii el mad me a lechub el recover. Right? Right. Okay. Sulang. Chair, tia kid a kulekoi er ngii, I think we're only 125 days into this. A kot el uchul, kede mle kldibel er tiang, e a kuk mle recommendation er sel taem a uasei, kmal beot, te di ngmai a skoki el mei, e kede mo er a hotel 2, 3 days, kede test er tir, e a negative e ng out. Few days later, e ng mla change. E le kede kuk mla omsaod a 14 days, mo 28 days, e still, ng dirk ngar er ngii tirke el retest el positive. Me ng kmal dirk betok a question. Me ng diak el sebechek el ngar tiang e mo bleketakl el tekoi el kumulak er a. So we have not been tested. Our procedure in place had not been tested. No. Kede di mla rullii a process in the past, tirke el 10 el mla Taiwan el mei, loruul sel process el ngii a ua return, as a exercise. Ng di we have to be honest, different situation. Kid a medengelii a Taiwan. Taiwan has very good control of this. A Guam, a Saipan, me a Merikel a dirkak bo el control. Me kede, a process a ngar er ngii, di, of course, there's the risk. Kabang e delegate er a Ngeremlengui. Sulang a techall e President er a Senate. Ng mla meduch sus el rokui e Vice President. Ak di mo tia di uldesuek, ng kuk di opinion er ngak. Kid a ulemuchel el dmak el sel kot el mo er ngii tia el rakt er a beluulechad el mle kot el start el oureor er a budget er kid. Kede uase kede mekerang e rullii tia kid el mlo cross act. Me ng mla er ngii a urungulel a executive el mei el uase kede dirrek el mo repatriate tirka kid el stranded. E ng mei er a Olbiil er a Kelulau e ki ngubetii. E ng ekong, e kom sign er ngii el ua omekengei er sel uldesuel a Olbiil er a Kelulau. Me ng Ak mo ngellomel er ngii el tekoi el ng uai a omkilengei el uasei bereng diak a part er tia el CROSS Act a diak bo el take care er tia kid el issue er a melai er tirka kid el stranded. E chelechang e ng kede chelebangel er tia el issue er a kom mla mo start el oureor el in spite er a uasei ng diak a budget er ngii e melekoi e kom kant omelemolem. Maybe ng locha ngar er ngii a other source er a funding a uai, ng diak ki modengei. Ng di ng uai a dekilengei er a chimo el tekoi, e kemiu mluut el insist er a uasei ng kired el melai er tirka kid el stranded el chedad. A kurrenges a cheldecheduch e a uchul me ak di lmuk a dirkak make a comment er ngak el uasei a di ngii tirka el ngeleked. Of course, e tirka kired el melai er tir. Tirka kired el melai er tir, e ng eventually, e tirka a kirir el mei er a Belau, le te chad er a Belau. Ng di a recommendation el bla derrenges, me a bla does er a news, a rechad a dirk melemolem aike el lockdown, especially uai a rua Huriping e President er a Senate a dirkak el kora budge. Dirkak el kora, le ng ngar er ngii a rechedad el dirrek el stranded er a Huriping. Ak di mo kodemengei a cheldechedechak le ng dirkak el sebechek el make up a mind er ngak el uasei ng kired el melai er tirka el ngeleked el mei er a before a assurance el mei er kid el uasei ng mo kekerei a risk er ngii el ua ikel losaod a Minister er a Health. A uchei er a bo kmerek, ng kmal di soak el oker a question er ngak el mo er a Minister er a State le ng part er a ngerchelel. Sel ng milkerang e ng mo er ngii tia kid el chelbengeled el tirka kid el stranded a mla mo ousbech el uasei kede longiil a skoki el oltak er tir el mei. Ng ngar er ngii a mle kora lengelir el mei a lechub e ng kmal immediate el reason. E ng kired el melai er tir el di ngii tir el mei, e tia kid el mla mo bleketakl el uasei ng dirk ngar er ngii a risk el bo er ngii a one el smecher e kede kmal mo chebuul kirel a kuk chad er a Belau le. To me, a rechad a sebeched el mengedecheduch er tir el assure er tir el uasei ng diak komei, e aika kid a plan er kemam. Tia di medal e dul tir el uasei ng mla mo sebechir el mei me kemam tia el mo charter a skoki. Ng uai a bla de stuck er sei kid el diak a klaodengei er kid el executive me a legislative branch. Aike kid a kora di concern el soak el voice out. E a kerik a melemolem el uasei ngera ulurerir, especially Ministry of State a mlo convince er tirka kid el stranded el uasei a Belau a melai er kemiu. O el mei er a Belau. Sei kid. E again, ngak a soak tirka kid el rokui el chad er a Belau el so-called stranded el mei er a Belau, le te chedad. Tirka kirir el lmuut el mei er a Belau. Di rolel a cheldecheduch er chelechang a klamam el uasei ng ngar er ngii a locha mo er ngii a ungil taem. Kede kmal mo assured el uasei a risk a kekerei a doltitil el mei er a Belau, lmuut el kekerei er chelecha el taem. Aike kid a Speaker, kom a President er a Senate, kom sulang. Sulang e Delegate er a Ngeremlengui. Minister of State. Sulang e Senate President, kom a Speaker. Sulang Delegate er a Ngeremlengui. Tirka el chedad el ngar er a ikrel Belau el ngalek er a skuul me a rechedad el mlong e dikea el sebechir el mei. Tirka okiu a tirka aika el obis er kid el ngar er a Merikel me a Huriping, me a Hawaii, me a Guam, a CNMI. Te melekoi el mei el uasei tirka kid a mle mei er a mechesang er a rengelekir, te mlo er a kemeldiil, te mlo er a ngerang, e dikea el sebechir el lmuut el mei. Me a rengalek er a skuul me te kuk mo er tir, ng diak ki modengei el tir el uasei te ngar ker, aki bai oureor el obengkel a tirka el chedad el ngar er a DC me a Hawaii, el uasei a ta me a ta el ngar er ker, ngalek er a skuul er ker. E ng ngar er ngii tirke el already te mla suebek el mo er a Guam, le te bla se ng mo sebecham el mei, me tirke kid el ngar er a list, me kom omes er sel list er tirkei. Me ng sei kid e Delegate. Kede oureor el obengterir tirka el chedad el ngar er a overseas. El uasei tirka kid a mla mo metacherbeserir a mei, me a delengcheklir, me a mla tuobed er a skuul, me ng ngar er ngii tirke el diak el eligible er a ikel molekoi e Delegate, I mean, Speaker. Me ng okiu sei kid e aki de compile a list me kom mla mesang, sei kid el list er a rengalek er a skuul, me a rechad, me tirka el smecher el mla mo ungil el smecher, e ng mla mo kirir el mei e dikea el sebechir el mei. Me tirke sei ng okiu sei kid e aki mle compile a list, e e nguu el meskemiu. Of course, e ng policy decision er a president el uasei ng mo ngar er a teletelel me aki follow a kid sel policy. Sulang. Mesulang e Minister of State, Senator Skebong. Kmal mesaul e President me a rebek el chad e. Kumes er a meeting er kid e ng mla eru el sikang me a derengel sel kot el omuchel. Tia el meeting, kmal ungil a discussion e Chairman er a Ways and Means. Ak di, kede mla remenges a ikel lolekoi a Minister er a Health el tekoi me ng omdasu e ng diak de mo repeat. A rechad er a beluu a mo omes er tia el show, tia el program. Me a, oi. Me a uchul me ng kired el kmal mo ungil explain aika me bo lodengei a rechad er a beluu el uase kede mera el bedul ker. Kumes er tia el teletael e Minister Obichang, kau me a kemiu el tedei el minister el ngar tilechang, Vice President e ng Teuang. Ng sebechek el uaseng ng kmal mekngit a communication er a delongeled. Me a uchul me chelecha el sils e kede ngar tia el uaisei kid a teletelel. A mera er ngii kid a leaders er Belau, diak el kired el uaisei kid er chelecha el taem. Kired el kaodengei e Speaker, me kau me a President er a Senate, me chelecha el sils e ng diak dengar tia el meeting el uaisei kid el mla mo ua bla bo dekora kakatutk el mo el mei er a teletael. Ngak di soak el di remind er kid el uasei, I hope el uasei chelecha el mo ungil a communication er a delongeled e Speaker me ng kede mo bleketakl a tekoi el dosaod er a rechad er a beluu a omes er kid el se tirka a ngera te mesaod er ngii el leaders er Belau. Ng ngar er ngii a di one el question el di soak el nguu el mei er a ulaol er a chelsel tia kid el open me ng, e kede omes er ngii el rokui el uase tiang ua ngerang. Okmo kede kongei er tia el omerael. Me tirke el okeim el ngalek a mei, okeim el chad. E mle negative er a Guam el rokui. Ua ikel mla medung er a chelsel tiang. A le ngar er ngii a rechad er a Guam el mle negative, e week after e te positive. Okmo ta er tirkei, or ng teru er tir, e Vice President, a mer tiang e mo positive. A question el soak el oker er ngii a chelsel a uasei, who's gonna get the blame? Ng techa er kid a mo ngmai a blame? President er a Republic? A lechub e ng NEC? Le se, Olbiil er a Kelulau a tibes el mo. Olbiil er a Kelulau, both houses a diak lo. Dirkak ki bo mready el act er a uasei, le me tirka el ngeleked. Delu lomes er tir el telkib el taem. E desa beluu. A rechad er a beluu a kmal bekikl, tirka el, especially el meklou el chad er a beluu. Me ak di nguu sei kid el mei er a ulaol e Vice President me kede omes er ngii el uasei, a lsekum ng, a sel, a lebo lak a positive, e kede kmal oureng a sulel a Dios el kirel sei. Ng di lsekum ng mo er ngii a one or two, e kede mekerang? Ng techa mo get the blame? A rechad er a beluu a locha sorir el mo medengei el uasei, ng techa mo er sei kid me ng. Ak di nguu sei kid el mei er a ulaol e kede medekl a chelsel tiang e Vice President, e a Minister Obichang a ngka a dekora ultuil er ngii er a rokui, me kirel a skoki me a rokui me. A lsekum ng dirk ngar er ngii a kora techall e Minister Obichang el sebeched el lmuut el telkib el postpone. E a kumerang el uasei ke chad er a nekos, me sebechem el lmuut el telkib el nekos, e domes er tia el telkib el taem me lak ng diak el ungil sel de mer tiang e mke a blame er a ua tia kid el tekoi kau me a Vice President, le ng diak el soad sei kid a bo el happen. Di mlo uaisei, kom kmal mesulang el bek el chad. Sulang e Senator Skebong. Minister Obichang. Oi, ka kuk mo lima me. E, ke mesaod a blame e kora di mo tutkak e Senator Skebong, e re a ureor el beluu a uaisei. Kede mong e a bo le ua ngerang sebeched el. Engdi sel ikel kerir a delegate er a Ngeremlengui, a rebebil er A rechedad e delegate er a Ngeremlengui a se er a 22. Se er a March 22 e te ngilasech er a skoki e kede olteng er tir. E mla understand el uase te mla er ngii a mla er a Merikel e connect el mei. Me tirke kid a locha bebil er a rechad el mlo ousbech a ngeso el uase te mo er ker. E Senator Skebong, ng diak a mondai er a nekos. Sebeched el nekos, ng di ng ngar er ngii a taem e ng e te kuk mo mes er sel cheldechedechal ngike el buik el diu el uase alii a Wolf a mera el mei, a Wolf a mera el mei, me se er a lluut el oldiu e te mecherei. Le bede me ak nekos el, le ng kired el nekos e ng di, I hope e ng ngar er ngii a taem e kede kuk mo mesa tia el negotiation er kid el uaseng a lsebechel e bo el tekoi me a lak kung e kuk te stop er ngii. Kabong e delegate er a Sonsorol. Me a di last e President er a Senate me a Speaker me a rebek el chad. Sel kirel a Senator Skebong a mle trigger a question e mo subes if kom mla answer er ngii a dimlak rengesii, if I may ask it. Tirka el already de bla de process er tir el mo er a quarantine er a Guam. Me ng, so you're saying it's happening right now, right? Me a lebetik er a ta er tirka el ngeleked el positive. Ng mo responsibility er kid el take care ngka kid el ngalek, ng Guam, ng ker. Ngka kid el, tirka el, ta er tirka el ngeleked el bo lsecher er tia el rakt. I'm sure ng ngar er ngii a ko a mla plan out el kirel tia el quarantine process. Me ng ngera se kid el plan a bo lebetik a ta er tir el mlo unfortunate e positive er tia el rakt e ng kid a mo pick up er se kid el hospital er ngka el chad, ng rokui, the whole. E mesulang delegate, ng me tia a hospital ngar tia el dirrek el oureor, dedak el oureor, kirel a ureor er a Guam, er a public health er a Guam, me sel HSP, el dirrek el mei a hospital a ureor el obengkel sei kid el kombalii el uase kede mekerang. Me ng, yes, ng ngar er ngii a process el bla lekedmokl, e omko ngera el tekoi sel melekoi er ngii. E sei a kuk mo ngerecheled el, le ng kirel el mechar hospital. If I'm not mistaken, e Doctor Chemai, se ng te mo er a hospital e te mo smecher, me ng we have to look, tirke el bo de take care er tir, e oumesingd er tirkang a diak a insurance er tir. E a diak a insurance. E bai kuk sari term el, so di sei kid el kuk process er a Guam er a rolel a quarantine. Sei kid el lulekoi er ngii a minister, sel Health Services for the Pacific, HSP, se mirruul a quarantine services er a Government of Guam. So, se er a ki mnga tekoi el uaseng a mo ngar er ngii tia kid el omerael el mei, a ki mle reach out el mo er tir e tirke sebechir el provide a medical surveillance, oversight er a rechad el ngar er a quarantine. Me kede di provide er a basio, e tir a 4 hours el mong el make a rounds, e ngar er ngii a medical doctor el on call 24/7, and then e ngar er ngii a RN el nurse, a lsekum ng ngar er ngii a required el chad el mo er a secondary screening, let's say ng kora mo er ngii a COVID symptoms er ngii me a lechub e ng kora ngii di el rakt el mo smecher, e te provide er sei kid el service, a lsekum ng ousbech a transport el mo er a hospital, e te kuk activate er a transport, ng di sei kid el kuk mo er a hospital me a services er ngii a outside er tia el ua el kora mo contract er kid el obengkel sei kid el kombalii el ngar er a Guam. A kora preliminary information el ki milai a uasei a lsekum a chad a ngar er a quarantine e mo positive, e ng kuk kick in er sel ng kired el notify er a public health er a Guam, e te soiseb er a, le ng mocha case er a Guam, me te soiseb er a isolation, me ng kirir el remove er tir from quarantine site el mo er a isolation el basio er a Guam. E aikei kid el kuk medical services outside er a ua el contract er kid el obengkel tia el, so a ua bo el provide el mer kid a sei kid el di medical surveillance, kede harau er sei kid, di anything outside er sei a kirel mo out of pocket or ng a mo pay. Included er sel contract a uasei ng sebechir el provide er a one el test, e kede kuk di uasei a mo two el test, day 7 me sel 72 hours, me te mo provide er sei kid el el test er a day 7 el mo er tirke el chad el rokui. A ua el process er a Guam a sel lsekum ng kmal kirir el strict el ngar er a separate el room a individual, e diak el kirir el kora tuobed el mo commingle. Le lsekum me ng ngar er ngii ngike kid el one el positive, e ngike kid a tuobed el mo er a isolation, e tir a mo meruul er a contact tracing. Lsekum ng mla er ngii a kora contact er tir el obengterir a ngii di el chad el ngar er sel quarantine, e tirke me te dirrek el mo lmuut el kuk extend er a quarantine period er tir el additional 14 days e te observe er tir. Last. Tia kmal last from Ways and Means er a House. Ke reiter, Minister, bo reiter e ng kora statement er ngii el dilu er a sei a part er a ikel udoud el di ngar er a Merikel a di dulsbech el mo refer a cost er sel skoki er a Taiwan el mei el ultak a smecher. Aika, sel Kom e ng ua er a ikel skoki el uleltak a supplies, sel charter 65. Ng diak, sel uleltak er a smecher a dimlak el, kemam a di mle charter er sel skoki el uleltak a ikel klalo, sei kid a mla er a grant application. Now, ak mo ng sei kid el cost er a quarantine el bo loruul er ngii sel medical company er a Guam. Ng sebechel aika el udoud el mla Merikel el mei er kid el mo ousbech a dang el Olbiil el mo oltobed a udoud el mo otherwise, or that money from federal government. El ng sebeched el mo ousbech er ngii, ng diak mo ousbech er a ngii el Olbiil, otherwise el appropriate for the sel quarantine me a cost er a medical el ngklel er a Guam. Okay, me ak kmal di mesaod er sei kid el medical surveillance er a Guam, 14 days, ngar er a 18,000, including er a one el test. E ng ngar er ngii a lmuut el ta er a grant, e aki kora mla nguu a pre-approval el sebecham el harau er ngii. E kemiu a dirkak sbedii a minister er ngak. Oh, okay. Well, good thing. Ng di kmal di sei kid el di medical aspect a sebechel a grant el mo harau er ngii. Me ke mesaod el ngar er a tela el thousand. 18,662 a cheral a 14-day quarantine er a Guam medical surveillance. Se exclusive er a hotel, tirka me a kelir, me a laundry er tir, me a kelir. Me a security, exclusive. Me a di mo er sel medical, yes, sel di oversight. Sulang. A one el chad. 50 el chad. 50 el chad. Okay. Sulang. Speaker, a kumdasu e ng locha kora data kede meliuekl, le ng di ulebongel e kede mei er a decision er a sei kede melai er tirka el chad el mei ng diak. Me ng sei kid a locha kired el chedecheduch el kirel, e Minister er a State, Minister er a Health, tirke el mdu el uase te mo start el quarantine er a klukuk. Kom mla keisang er ngii el sel after a 15 days e Minister Obichang e ng sei kid el skoki a bo lengasech er ngii e mei. Alii, ng dirkak dekengei er a skoki. Ng di ureor er a quarantine a melatk el kirel a ta er a ikel skoki el mei. Uaisei, President er a Senate, a skoki el ready a United el sebechel el otobedii er a 11 me a 25. Sel dengar er a 11 e dorael el mei, e ng meet a requirement er a quarantine er a Guam e te ngmasech er ngii e mei. Me se ngar er a 11? Se 11. Er a 50? Er a 50. Uaisei. Uaisei. A lsekum kede mo er a 25, e ng dirrek el kmal kemanget a taem. Ng di 11 e ng doureor el backward e kede meet a ikel requirement er a 14 days el quarantine. Okay. A ta er a ker e Vice President, Minister er a Justice a sei, Minister er a Health me a Minister er a, ng sebeched el stop er sel quarantine er a klukuk, le ng dirkak de decide er a uasei ng oltak er tir el mei a skoki er a 11. Sel tekoi er a klukuk se kid el ultirakl er se mle decision er a policy decision, me ng kirel soiseb er a quarantine er a klukuk el 26. Se ng policy decision er a di executive. Uaisei. Diak a leadership er ngii. President er a Senate, I'm not sure ba se kom locha dedu kemiu me a remerreder er kemam, kirel se kid. Okay. Se kid ia. Minister Justice, ng sebeched el stop er sel quarantine er a klukuk me lak el ngar er ngii until such time e a leadership a mo dmak e uasei ng oingerang a tentative schedule er a skoki el mei me merekong e start er a quarantine. E Minister a State, a le klou el oker er ngii, e bai kuker er ngii. A contract el rokui a ngar er a bebul a tebel er chelecha el sils, sel uldimukl er a contract er a skoki. Me a contract er aika el hotel e Minister a State, ng mla sign el mo merek a lechub e ng diak? Dirkak de sign a anything. A tekoi er a hotel me a ngerang. Nothing has been signed. Di ta el quarantine a bla msaing er ngii. Ng dirrek el dirkak. Me ng sebechel diak el start er a klukuk a quarantine. Sebechel if you decide el uasei ng ua ngera a situation. It can be. Okay, ng kmal ungil. Uaisei. Okay, Speaker, ng seikid a teletelel a cheldecheduch. E President, me klou el di meketakl aika el bo el bleketakl er kid el rokui, e. Oi, bo. Ng ngar er ngii a kldei el bedengel a contract el ua el medechel er a tebel er chelecha el sils, le ng soad el kudmeklii tia kid el meeting er kid, me kede mo kaudengei e merekong e ngii a mo mekedmokl a kot a contract er a skoki el Minister Obichang a oungerachel er ngii. Ngke kid el mla meketeklii el uasei a June 11 a United a ready el kirel. Engdi of course ng kirel mengiil er a tekingel a beluu er a Belau el uasei ng mo uaisei me a lechub. Ng ngar er ngii sel ongerung el date el June 25, sei kid el dirrek el di se kuk ngar er a cheroid. Ng ngar er ngii a ongeru el contract el kirel a medical service aspect er tia el quarantine er a Guam. Se sel lolekoi er ngii a Ritter el uasei ng ngar er ngii a kombalii er a Guam el bla longedecheduch er tir e te mla kongei e ready el mo mengedmokl er sel mo provide er sel medical service el mo er a rechad el tir a mo quarantine. Aike kid el 4 hours a day. Mo er tirke kid el 50 el chad, ng di again, dirkak el saing er ngii sei kid el kombalii, mo lobengkel Belau. E sel ngii a mo mengongedei el contract, sel contract lobengkel sel hotel. Sum diak el cheleuid e ng Palau, se ngera el hotel e Minister? Palau Grand, oh, Grand Plaza Hotel, komeng. Grand Plaza Hotel. El dirrek el di mla mekedmokl a rokui, e dirkak el execute er ngii a contract, e sei kid sel kirir a rechad el mo quarantine er a chelsel. Me ng aikang a mla mekedmokl e ready, ng di ke uasei ng kired el mei e consult el obengkel a Olbiil er a Kelulau, me kede kora mo sebeched el oba chimo el tekoi e kudmeklii tiang. Sei kid a, me aikang a mla merael a ureor er ngii, er a ngar er a mo el mei, e ng di of course e ng kuk mlo kora stop a rokui, e ng di sei kid el kuk directive er a president el mla mei er kemam, e aki uasei me de start el kuk mengedmokl aika el rokui, me bo lsebechel el ready to go. E Ritter, ka me, or kau me a Minister er a Health, skoki schedule er a 11, e tir a soiseb er a 26, me sel after a 14 day, ikel 3 days e te mo mekerang? Le start a 26 el mo er a 11, e ng ngar er ngii a 18 days or so, e. Me ikel after a 14 days, ikel 4 days te mo mekerang? Ng diak a komeng e Senator, e sel di mle error er a counting, miscalculation, e ng di 28. 28 a May 28. So ng diak el klukuk a soiseb er a quarantine. Oh, okay. Ng diak el make sense a lsekum. Yes. Uaisei. Minister Obichang. Omeng e President er a Senate, sei kid a tekingel a United el mla mei el olengit el uasei whether or not a charter a mei er a 20, a mei er a 11, e te sorir a techall el le te mla prepare er tir el ask er a rechad el ngar er a Belau me a lsekorir el tuobed e te fly el mei er a 11 el kuk di bechachau e mei el tak me. Okay. O, sei kid el ferry in e naive out. Ng diak, ng kmal ungil, ng kmal ungil me ng dirrek el kora mo kekerei e oungerachel er tir er a chelsel a beluu er a Belau, me ng bai kmal help er kid. Ka bong e delegate er a Beliliou. Vice President, from the AG's point of view, er aika el contract el bla mesaod el awaiting to be signed or approved, kede kora kmal mesaod a meklou el udoud. Ng ngar er ngii a exemption er a procurement el sebechel a President me a lechub e ng kau el exempt aika el expenditure er a medical me a skoki me ng diak bo letuu er a procurement. A dang, kemiu a mera el kengei er a Olbiil er procurement exemption. A kumdasu e, Delegate, e sei kid a kuk rurt er ngii a Minister Sadang el kumtab el uaseng locha kuk kirel mengedecheduch er kemiu a rechad er a Olbiil er a Kelulau el kirel. Aika kid a kora directive er a ngike el merredelam el Delegate Saiske. Saul er a techall e President, Minister er a State, ak kmal medengei el uase kid a ngar tiang el mengedecheduch el delegate me a Minister. Me ngak a kmal di mo bleketakl a kot e ng mlo merek sel kot el tekoi el ngak a di kede di milsaod er a Guam e ngak a mlo ungil omes er tia el rokir. Sel kumes er a retotal el students el returning el ua ikel bla dulsaod er a kot, tia, e te 91. El diak luldimukl er tirke el ngar er a Guam el 27, kid a mesaod er tir er chelechang. Me ngak kora omdasu el uase kid el bek el chad el ngar tiang el uldimukl er a NEC Vice President, bo dungil omdasu er tia el mei el skoki me a cherrengelir a rengalek. El tirkang a mo uldimukl er tirke el ngar er a Philippines me a Taiwan me a ikel bebil er a beluu e te 91. Diak luldoch er tirkang. Le tia kid a kora kulebedebek er ngii el kuk kmal di uldesuek el uasei a ta el bo derellii tiang el mo er tirke el ngar er a Guam, e tirke kid el cheroid a kuk mo osiik a rolel el mei er a Guam. Me ng kora, ak kora omes er ngii el uasei tekoi el kired el kmal mo ungil melebedebek er ngii. A ta el bo er ngii a chetechelir tirka el 27 el ngmasech er a skoki, e tirka el 91 a dirrek el mo demand er a osisiu el tekoi. Me le bo er a uldesued el kmo either tir el rokui e te 91, el diak el include er tirke el 27. E tia mo er a uldesued e President er a Senate, kau me a Speaker. Tirke kid el ngalek el kmal di, ng diak kusaod er tirke el returning residents. Me mesaul er a techall e Vice President er a Senate. Ka bong, Delegate er a Ngeaur. Sulang President, follow up er a kerik e, mo er a Minister er a Health, Community. Di mo er a Minister er a Finance, e ke lourek mo ngar tiang me sebeched el mo ker a question er ngii er a tekoi er a udoud. E detail a sel Department of Interior a ngar er ngii a ikel udoud el 800, almost 860,000. El okiu sel Technical Assistance Program el mo er a PIHOA, Pacific Island Health Organization. Tokuni mo er a tekoi er a COVID testing. Aikei ng ngar er ngii a sebechel el ousbech el help er a rengelekel el ngar er a outside, me a lechub e ng ngar er ngii a bla dengai er ngii. A understanding er ngak a se ng ngar er ngii a bebil er a ikel udoud a mlo mechar sel, se ng GeneXpert machine. Me a bebil er a, aikei ng mla benefit a kikil el klalo er a tia el program. Sulang e Delegate. So, sei kid el udoud er a DOI, as you said, a mlo er a PIHOA. Out er sei kid el udoud, te milechar a two el Abbott ID Now. Oh, ng diak komeng. Ng di one el Abbott ID Now testing machine. Me a ikel related test kits er ngii. GeneXpert a dimlak ngar er ngii er kid el mesil, el three el mesil. Te bai ulemechar a ikel test kits el mo er sei kid el GeneXpert. Mla ngar er ngii a shipment el mei, so el chelecha el taem e ng ngar er ngii a ngar er a 700 el test kits er kid er a GeneXpert, e ngar er a 500 a lak cheleuid er a ikel Abbott ID Now el test kits el dolab er chelechang. Ngar er ngii a beches el allocation el dirrek el lmuut el ship out er ngii a PIHOA er chelecha el week, el ngar er a 100 el test kits er a GeneXpert. So, se er a lekora ngar er ngii tia kid el discussion er a se ng mo kired el test er a Guam, e ng dirrek el ua minister, a Guam a mla er ngii a offer er ngka el ambassador er a Merikel el mei el ua se ng locha sebeched el me a ikel kuk allocation er a Belau el mera el mei el oker er a Guam e kid a bo lousbech el test er tirka el chedad el ngar er a Guam. Engdi se er a ki kuk weekend e ki mo mengedecheduch kemam me a rechad er tirke el CDC el ngar er a Guam e a Linda Denorsing, el director er a public health, a refuse er sei kid el ng ko kmal ngar er ngii a oversight er a urerir el loruul er ngii el kirel a COVID, me ng refuse el me a ikel allocation el kirel el mei er a Belau el olkerd er a Guam. Le ng uase ng kuk mo ngar er ngii a question er a audit er a uriul el uase ngera me ng mle kirel el mo er a Belau e kom olkerd er a Guam. Me ng sei kid a ua el kora mlo diak el sebechel el ikang me aike kid el 100 el test kits a mei er chelecha el, ng locha mei er a Thursday, te ship out er a Hawaii e mei er chelecha el Thursday el mo er aike kid el GeneXpert. Ng di keang me ng kede mo mengsimer, ka mluut e Chin Kungel. President, ke kmal soal er tia el, tia el mo er a Minister Obichang. E le sel mchiarer er a skoki el mei. Se ng le mei ng di mla er a rechad el ngar er a Guam el mei. E sel lorael. Se ng dirrek el sel de chair er ngii el mei, ng mei el lmuut el merael, e question er ngak a uasei, a lsekum ng mei el lmuut el merael, el ngar er ngii a reokiak el chad er a ngodech el beluu el mla sei. Aike el udoud el collect a United. Aike el ududed el since kede mla chair er tia el skoki el mei el lmuut el merael. Ng diak. Okay. Ng di ungil ak sodii. O, e ng mo er ngii, ng di ngak e uasei ng diak, ng oer a udoud er a Belau. A ta er a mle uchul e mle er eou a cheral a skoki. Sei kid el techall el di kilu el mesterir el uasei me ng kuk el sebechir el churn a, me a charter er kid a kmal di one way el di Guam Palau. A returning er tir a kuk di tir el mengedecheduch er ngii. Okay. Follow up question a lsekum kede charter er ngii, ng diak el kid a decide el uasei ng oingerang a somam a lemei? Uaisei. Ng di sei kid el diak derurt er a full charter. Ng ua el tedobech a derurt er ngii, me kede dirrek el negotiate er tir, a preparation er tir, el uasei ng oingerang a uchul aika el 11 me a 25th, aika bla el prepare e silbedid el uasei ng somam el mo fly a two el flight er a June. Ng di kede dilu er tir el uasei a Belau a dirk chelsimer er a June me ng. Aika kid a date el kora. Ng locha sebeched el back and forth, kid me tir a ngii di el date el in between. Ng di mo diak el fall er sel kuk original negotiations er kid me tir a di charter, a di Guam el mei er a Belau. Mesulang. Mesulang, President. Dirk ngar er ngii a ngodech er a uchei er a bo dokabong e. Kom kmal di klou el clarify er sel answer er ngak el mo er a delegate er a Delegate Gulibert. Ng aike el Abbott ID el equipment a mle two. Ngar er ngii a Abbott test kits el 16 el boxes. Ngar er ngii a dirrek aike el mla CDC, 20 el boxes er aike el GeneXpert el test kits. Ngar er ngii a one box, one box aike el VTM el obengkel a swab er ngii. A WHO a kuk ulemechar aike el bebil er a klekedall er a GeneXpert. Sel Abbott ID a dirk one time el dousbech er ngii. Ngar er ngii a one er a tirke el under quarantine el dulousbech er ngii el test er ngii. Ngar er ngii a dirrek el kora mle beches el issue er aike kid el Abbott ID Now. Me ng diak el sal, ng kodong, te ko se kede ousbech, ng di ng kired el kora test el obengkel sel GeneXpert, me kede test el parallel. Sel GeneXpert el mesil a, one er aike el mesil a bai dulousbech el test er tirke el, ngar er ngii a tirke el mle mirrael er sel skoki er a United el ulsaod er ngii a Minister Obichang, a mle 50. Ki mle open er a techall me tirke el mirrael a mle sebechir el me test, te 21 a mle melai er a test. Me sei kid el GeneXpert el mesil a ki mle ousbech el test er tirke kid el 22 el chad. So far ng dirk kid el Abbott ID dirk one el dousbech er ngii, e a GeneXpert a kid el mle 22 el test el bla de run. Oi, delegate, sel udoud el 800,000 a di oi, a di mo er a PIHOA el di cheral a klekedall, ng diak el sebechel el tuobed el mo er tirka el stranded students. A lsekum ng kmal di keang, a tekoi el kirel tia kid el, a kumerang el uasei a issue er kid a mle tirka el stranded el ngar er a ikrel Belau. Sei a mle issue. Me a uchei er a bo dongesimer me ki bo mdu sesei me a Vice President bo ldu sesei, me di deluut el mo address e Minister er a Health tirka el chad er Belau el ngar er a hospital er kid er chelecha el ousbech a ngeso el lak lorael el mo er a medical referral er a beluu er a Taiwan e ng metacherbesul me tirke el kuk ngar sel mei. Sel skoki el uleltak er tirka kid el mle smecher er a Taiwan el mei. Se ng kid a mle charter er ngii, me a de kid a mle charter e ng mle tela olengil el me drop er tirke kid el smecher. Se mle 65,000 a ralm el mei, e return, e mla er ngii tirke el kuk smecher er kid el mirrael. 65,000. Round trip. Tirke mle 10 el chad. Tirke el mlei a mle 10, e tirke el mirrael a mle four plus a rebebil er a rechad er a Taiwan el mle se return, el mle pay $500 each. E tela passenger er sei kid el flight? Se 13, a lak el uid. 13 a passenger. 13, e? Speaker, a uchul a kuker a lsekum ng immediate emergency el kirel a health er a rechad er a Belau el kirel el mo er a Taiwan, me tirke el kuk mla mo merek e mei, e me de address er ngii once and for all me bo lemerek. Me a lsekum ng otebedall a udoud e chairman er a Ways and Means er a both House, e de siik a rolel, e de charter er a flight for that much, 65,000, e a lengar er ngii a re patient el ngar tia el probably te locha ngar er a telang e Minister, te locha ngar er a 10. Ng sebeched el mo 10. Me there's probably more, ng di ngar er ngii tirke el kmal urgent, tirke el orechudel, tirke kid a prioritize, tirke ngar er ngii a rebebil el kirir el mong, ng di ng sebechir el mengiil. Ng di ngar er ngii tirke kid el bebil er a dialysis patient el ousbech a tirke el mla mo repeat el doruul a chimorir. E diak el sebeched el meruul unless e te ousbech a special me sel map a ngerdir. Tirke kid a sebechir el merael. Okay. El obengterir tirke el smecher er a heart, me tirke el kmal new el kirir el merael. Me ng kede, kom di koker a udoud e aki nguu a skoki el mei el mereched. Sei kid e Speaker a uchul kede melekoi. Me a lsekum ng ngar er ngii a techall er a di chelecha el week e desa Minister er a Finance, me tirka el teru el chairman er a Ways and Means a lsekum ng di ungil e dorecheterir el mo mesa Minister er a Finance, e msiik a rolel a 65,000 er a di mereched el taem. Ng ngar er ngii a udoud el sebeched el otobed er a kabelment e pay er a uriul el ngera el account a sebechel, e bai de kedmeklii sei kid, e dechor er tia kid el stranded. Sei a ongit e Speaker, el mo er a Minister er a Health, me a Minister er a Finance, e de address er sei kid as soon as possible. Kmal mereched. Minister, I mean, ka dirkak bo Minister. Minister er a Finance, e medechel a 2 million er a hospital, I mean, Minister er a Health, e medechel a 2 million er a hospital trust fund, e ngii a mle declare a emergency me ng sebechel ousbech er sei. Lotobed a udoud er sel hospital trust fund el 65,000, e kid a pass a llach e replenish er ngii. Se di er a lakar. Diak. Ng di a llach a kmo el uasei a lsekum ke mla declare emergency, you can use it for anything. Please, ng di a AG me beskal ikal opinion er sei. A llach er a trust fund a kmo el uasei a lsekum ke mla declare a emergency, a Minister of Finance for medical reason, that money, he can use that money for anything. El kirel a sel emergency, me tia el Directive 60-20 a meskak a klisiich e Minister el ousbech er sel udoud el diak molai a authorization me a appropriation er a Olbiil. Me sei a ngar er ngii me a llach e ki bo er a session. Ng di lsekum I'm correct, ng ngar er ngii a legal opinion er a llach er kemam el uaisei, el ngiluu er a sel after a meeting er kid er a leadership el obengkel a president er a uchei a de pass a supplemental ngar er sel 900. Me ng confirm el uasei I'm right, e a right thing, se mlo tebedii sel, e kemam ki mo tebedii a udoud er a uriul. Ng diak bo el uaisei, Speaker. Me, okay, el kirel tia kid el issue, e. Okay. Mada Vice President, Minister er a Justice, kau me a Minister er a Health, Doctor Robert, me a Minister er a State, Maruk, me a Minister Obichang. A kumerang el uasei a meeting er kid a kmal ungil meeting. E a kot el klou a ultutelel a health er a rechad er a beluu er a Belau el ngar er a chelsel a beluu er a Belau er chelecha el taem. Sei a kired el sobecheklii. Osisiu el taem e Vice President, kemam a Olbiil er a Kelulau a dirrek el aki mesebechakl er kemiu. Er a diak el ngerang, ng diak el somam a bo mnguu a blame, le sel mnguu a blame e ng mei er kemam a rechad er a Olbiil er a Kelulau. Mo er a 16 el delegate me a 13 el senator. Me ng kired el share tia el chelungel. Me kemam a kmal obengkemiu er tia el oberaod el chelungel el kumerang el uasei ke chairman er a NEC me ng diak el beot el tekoi bo er chelecha el taem el make a decision e ultuil er a reministers. Dirrek el obengked a ungil deleuill er a executive me a Olbiil er a Kelulau, e ng kired el dmak e kaingeseu el kirel tiang. Aki dirrek el olengit me ng sel lsekum ng ngar er ngii a mo somiu el ouchais el mo er a buai, e Minister er a State, el ua tia kid el teletael, e inform er a Olbiil er a Kelulau me ki bo mbleketakl, me sel lebo er ngii a ua ika kid e lak bo de kaiskurs e bo de kautelechakl er a uasei ng techa a ungil e techa mekngit. E le kid a ngar er a dirrek el critical time er a sengkio. Me ng diak el somam a Olbiil er a Kelulau, a cherrengelel a Olbiil er a Kelulau a bo le victim er tirka el chedad el ngar er a ikrel a beluu er a Belau, el tir a sorir el mei. E le ng uai a bla de tumumi a derutm el dikea el sebeched el nguu tir a ngered. Le kede mla commit er a beluu er a Belau el kirir a rechad el ngar er a ikrel a Belau, e uai a lak a ungil cheldecheduch er a delongeled. E le sei a uai a Olbiil er a Kelulau a ngellomel er ngii. Me ng ungil a bo lebleketakl el mo er tirka el ngeleked me a rechedad el ngar er a ikrel a beluu er a Belau, el uasei kemam a diak el chetimam omei. Ng ultuil er tia kid el rakt el coronavirus, e aki ultuil er tirke el tedei el expert er a tekoi er a ukeruul me a secher er a chelsel a beluu er a Belau, e aki olengit er kemiu el ngar er a ikrel a Belau el uasei mkilo a rengmiu, e desa tia el chelebangelel a Belau er chelecha el taem el lmuut el ki blechelellakl. E aki dirrek el olengit me lak mcommit er a beluu er a Belau el mo er a ikrel Belau el di diak a ungil cheldecheduch er a delongelel a leadership er a beluu er a Belau. Sei a kmal ongtimam el eko er kemiu. Le ng kuk dimlak de kora ungil cheldecheduch, e kom mla melekoi el mo er a ikrel Belau el uasei mongedmokl er kemiu, e a omerael a mei, le kabelment er a beluu er a Belau a mo oungerachel. Sei kid a dirrek el diak el soad el melsang, e lak de chelebangel er ngii. Dirrek e Minister er a State, aki omes a ikel funding el mo er a ikal obis er kid er a ikrel Belau. Ng kora telkib el meringel er kemam a kongei er a uasei kid el ng diak a bleketakl el expenditure er a ikal obis er kid er a ikrel Belau er a udoud el bla mo tuobed el mo er a redesta el chad el uasei me ng ua ngera klungel el udoud me le bleketakl el mei er kemam e ki bo moltuobed er a kmeed el 450 el telael. Ng diak el beot el tekoi. E a beluu er a Belau a ngera chelebuul me kede kmal ungil el medengei. Me a lsekum kede mo choitii a ta el miliol, me a lechub e ng, me a ikel mo er a ikel obis er kid er a ikrel Belau me ng mo ngar er a 1.6 million. E a rechad el ngar er a Belau a chebuul e ng kelel a metacherbeserir e kelel lak el sal melemalt el tekoi. Sei kid a dirrek el concern er kemam, me aki olengit me bo lsebeched el dmak el oureor. Sei kid el ngar er ngii a temiu el dirkak msaing a ikel contract e Minister Obichang me a Vice President, me kelel ungil el ngar er ngii a taem e de lmuut el chedecheduch er a chelecha el week el kirel, le ng diak el ngerang, sel domes e a cherrengelel a Olbiil er a Kelulau, ng meringel er kemam a kongei ikel flight el mei er a chelecha el buil. Me ng ungil a de lmuut el kmal mo ungil a chedecheduch el uaseng kede mekerang. Ng di uldesuel a Olbiil er a Kelulau a kmal bleketakl el ki di oltirakl er tirke el tedei el expert er a rolel a ukeruul. Speaker, ng ngar er ngii a tekoi el kora orechudel me ng kede, Delegate er a otobed ka bong. Ke mo melemesumech, ke mo, o, ka bong. Sulang e President. President, ke mo mengedecheduch e ng kmal ungil a cheldechedecham el ng kmal bleketakl. E ak dirrek el omes er tia el babilngel a President. Sel babilngel a President er a May 20, el meluches el mo er a Vice President, e Vice. A President a mlo mengeseu er a babilngel el kmo el uase dedak el oureor, tia el dedak el mo er a Vice. Mo oureor el obengkel, kmeed el oureor el kau me a Minister er a Health, e mo oureor el obengterir tirke el relevant el government leaders, el bo le agree, me a lechub e bo lekengei er a plan, el sebeched el ousbech er ngii e guarantee er a success er tia kid el project. Me sel omengedecheduch e kede olengit el uase bo dekaodengei, ng di ngak a oumerang el kmo el uase lmuut el diak el di despadel. Kede dmak el oureor er a uchelel el mei er a ulebengelel, me ng diak bo dechelebangel a ua tia kid e Vice. Me ng a kumerang el uasei a President me a ikel bla mdung a kmal ater, a kumerang el kmo uasei maybe sei kid el ungil direction to take. Sulang. Bo el uaisei, me a ungil comment e Delegate Ngatpang, mesaul. E Speaker, a lak bsa a Chairman er a NEC, Vice President, me le bo leduk el mesmechel e kau bo mclose er a meeting. Vice President. Sulang e President er a Senate, Speaker, me a ungil el ta sils e kemiu el rokui el chad er a Olbiil el ngar tiang. A kot e ngar er ngii sel tekingel a Senator Skebong el kora mildung el uaseng chetid el mo put a blame on anybody a ledubech a ngerach. Ak ongtik a uasei a kulengit el uasei me mla kede ngar er isei kid. Kid a bai osiik a rolel e sola e bai kutmeklii tiang me ng sebechel el oba support er a beluu er a Belau, especially kid el bek el chad el ngar er a leadership er a beluu er a Belau. A bai ngar er ngii sel tekingel a President er a Senate el bai klou a belkul el uasei me chelecha el bla derrenges aika el betok el cheldecheduch er chelechang, e ngera kired el mekerang, sei kid a bai klou a ultutelel. Ak mo ikang e tiang a policy decision el kirel mekedmokl er a beluu er a Belau. E ak mla mo ki kmal ungil melechesuar a deruchellel a Olbiil er a Kelulau el kirel tiang, ua ikel bla el convey a President er a Senate me a Speaker. Ng di sei kid el kuk babilngel a President er a beluu er a Belau el mer a NEC me a cabinet er ngii el kirel el osiik a rolel e a bleketakl el tekingel a uasei mosiik a rolel el bo er ngii tia kid el omerael el oltak er tirka el mer a, el ngar er a ikrel Belau el mer Belau. Me kemam a ngak a Vice President, ng di at the same time e ak Minister er a President me sel tobed a tekingel a daitorio el mer kemam a re ministers, e ng kiram el kuk oltaut er sei kid el tekingel a President er a Belau, e dirrek el sel tobed a tekingel el mer a NEC. E ng dirrek el kirel a cherrengelel a NEC el mo dmak, a ki mo chemoit a ikel ngii a kuk di personal el uldesuam el kirel tia el tekoi, e merekong e kuk mo meruul a ikel ngar er a chelam el kirel a otutel tiang. Me ng ungil e President er a Senate me kede mla chedecheduch, e aikei kid el ki bla mo ouchais er kemiu aikei kid. Aikei kid a contract el mla mekedmokl, le ng aika diak di el mereched el di overnight el meruul a tekoi, ng take a time aika bla loureor er ngii, aikei kid el mla mekedmokl el ngar er a bebul a tebel. Engdi ki uasei ng diak el sebeched el sain aikang, e dotutii tiang, a lak denguu el mer a consult er a Olbiil er a Kelulau el kirel, e moktek a uasei kede mekerang, e merekong e mo oba ta el tekoi el kirel tiang. Me a lungil e kede mak ng ungil mer kid el rokui, me a lekuk lemekngit e ng kid el rokui a mo share er a decision el kuk milekedmokl er a beluu er a Belau. Me ng er tia kid el mla mo uaisei, me aki mla remenges a tekingiu a rechad er a Olbiil er a Kelulau, e sola e mei el kuk mo msa President er a beluu er a Belau. Me ng kuk mo medengei, e a kureng el uasei ak mo e ng mo sebechel a President me a leadership er tia el blai el mo dmak e otireklii a, e okudmeklii a ta el tekoi. Sei kid e ngii a kmal mo beot a ngerechelel a NEC, President er a Senate, kau me a Speaker. Me ng ak mo e mekedmokl sei kid, sei a ki mo oureng er ngii, le ng ua ki mkora ngar er a catch 22 e Senator Skebong. A lak ki mekedmeklii a ki mechait a tekingel a President, me a ki mekedmeklii e ng kuk dirrek el kuk mekngit er a kuk tia el Olbiil er a Kelulau. Me ng sei kid a kureng e olengit el uasei bo lsebeched el ngar er ngii a kekerei el temed el metib sei kid el chimo el tekoi e bo dobang e el bechal kirel mekedmokl e bo le uaisei me a kuk lak e kuk bo de mecherel tia ta er a tekoi. Kom kmal mesulang e President, kau me a Speaker me a rebek el chad er a Olbiil er a Kelulau. Kmal mesulang e Vice President, Speaker. Sulang e President, me a ungil a cheldechedechal a Vice President. Kora mo nguu sel mei el cheldechedechal a Senator Skebong me a colleague er ngak er a Delegate Otobed el uasei ng kired el dmak el oureor. Di telkib e Vice President el uasei ak mereng a suliu, ak di upset. el omtechei er a senators me a delegates, el uaseng sel dedu ng merael a cheldecheduch, e kid a kired el cheldecheduch. Kemam a diak ki modengei ikel mosaod el olab el mo oltobed er a briefing el mo er a buai el okiu a radio. Kom mong e brief er a rechad er a beluu, e solam e mengedecheduch er kemam. Kom mengedecheduch el mo er a rechad er a skuul, ngar er a ikrel Belau, e me melai er a kengei er kemam el oltobed a skoki. A kumdasu e ng diak el a udoud er kemam e ng diak de uaisei. Kede cheldecheduch el tibir a ta el tekoi. Uaisei, e kom mesubed er a rechad. Sel lengar er ngii a Minister er a Health, me a Minister er a Obichang, me a Finance, sei a mera el rolel. Te meruul a babier e oltaut er tia el llach. E sel moltuu er a ngalek er a skuul er a chelsel, e mo mekedong er a rechad, e ng telkib el create er a friction. Aki mekengei, e aki ungil chad. E a lak ki mekengei, e aki mekngit el chad er a ngar er a ikrel Belau el sorir el mei er a Belau. E dirrek el mo get a blame a dotungii a COVID. A uchul me ak uasei ng kired el cheldecheduch er a uchei er a obo er a make a commitment. Sei a kmal klou a belkul e Vice President, kemiu me a rechad er a NEC. Kired el cheldecheduch. Kede omeob er a compromise e kom oltaut er ngii. Ng diak el sebechiu el di merael el mo mengedecheduch, e mo mengedecheduch el mong e merekong e morael el mei. E a lak ki mekengei e kede mekerang? Kom lmuut el mong e mengedecheduch er tir e mei. Kemiu a mo kom serve as ambassador. Uaisei, ng di kom melai a klengetel e merekong e olab a blil, olab a msa Olbiil er a Kelulau. Me ng ak medengelii a President er a Senate ng ungil chad e klou a rengul e mle bekeu er a ta er a taem e ng di chelechang kmal medemdem a longedecheduch. El kmal ungil mengedecheduch. E ng di Vice President ng require el dechedecheduch e agree e kom ultobed er ngii. Mle require a ungil cheldecheduch el mo er a rengalek er a Belau, ngar er a ikrel Belau, a ngalek er a skuul me a rediak, el uasei ng ngodech el taem er a beluulechad, Belau. Kom chelellakl e aki oureor el obengkel a leadership el rokui, e olekekei er a sel mo ungil besul el kirel a rechad er a Belau. Kede mle mechesang el loan, e kemiu a mesaod er a ngeso el mo er tir el mei. E diak a udoud. Mekngit a, e lak kim, ak mo kim reject er ngii, kom mong e kuk mong e mengedecheduch, e Minister Obichang e kuk mei el oba lmuut el ta er a ongit. Telkib el olengasech er ngii a kumes er ngii. E mo mengedecheduch el uasei ng ta el ngud e kede sel mtibir sei kid. Kom mo melib er ngii e merekong e oba el mei kemam a kmo yes or no. A kumdasu e ng diak. Ng diak el kirel uaisei. Kirel ungil dechedecheduch. E bo dekaudengei Minister er a Health. E kede kaureng se mo. Ng diak el di el chemad e mtobed el mo olterau er ngii. Me a diak el telam ke mo olterau er ngii. A kumdasu e ng kired el mo ungil a cheldecheduch e rokui. A uchul e Minister er a State me ak kmal mesaod er se kid el babier el mo er a rengalek el uasei kom mo chelellakl. E ng ngerecheled. Kid a di rokui el mla er a skuul er a Merikel. Kede mengerem e adjust. Ng kmal kora telkib el, a uchul a House e Vice President a telkib el betok a question er ngii. Kom notice er chelechang ng mle betok a question er a rechad er a House. Le diak a doctor er kemam. A Senate a uchul te di lmuk a oba a doctor Kuartei. Uaisei, me ng te di lmuk el ng briefing a losaod er ngii a bek el sils, e lomesterir me te understand. Kemam a diak a uchul me aki kmal oker er kau e Minister er a Health, me ak olengit er kemiu, again, ak kmal olengit er kemiu. A lsekum ng ngar er ngii a plan er kemiu, e dechedecheduch, kemiu a minister, se a president, ng ngar er ngii a committee chairman. Ng diak loureor. Sei a process e Minister of State. Ng ngar er ngii a chairman er a Foreign Affairs. Mo oureor el dmak. Se kemiu a right hand er a president. Me tirka kid el chairman er a committee a right hand er a Olbiil er a Kelulau. Se te organization tia el beluu. Mo mesaod er ngii el kora melodech er ngii e ng telkib el. Ak orrenges a cheldecheduch e Vice e ng kom uase chelecha ak mo ki reject er ngii e omorael el mong e kom kuk meruul er ngii e mei e kede kuk mo ta rengud e consider er ngii. Kumdasu e ng diak loureor el uaisei. Kirel ngar er ngii a consultation, kede chedecheduch. Di kid e President e ak mereng a suliu a chad er a NEC el mla tobedii sel report, ki mla chuieuii. E ng lmuut el di mei el uase el ngar er ngii a ureor. At the same time, e Vice e ng soak el, a kumtechei er a senators me a delegates, e diak kibeskau a uldesuam er chelecha el sils, ngar er ngii a debate, ng di ngar er ngii a bebil er kemam el kuk mla ngodech a uldesuir. E a ureor, a Olbiil er a Kelulau a uaisei kid. Ng mo er ngii a sengkio a ua merreder tia el ureor, a diak di kid e dedengchokl e detibir. Me aki melasem el mo meruul a resolution el ochotii a uldesuam, ngar er ngii sel ongtmiu el mei, bo ki mo tebedii a uldesuam e sola ki mo tebedii bo el official. O. Sei kid e President er a Senate, e ke mesulang. Me mesulang e Speaker, aikei kid a ikel kuk el bla ledu Speaker, ngar er ngii sei kid el ua ia bo luldesuel a cherrengelel a Olbiil er a Kelulau el ekong e Vice President. Er a locha di mereched el taem, ng sebechel di chelecha el week, e osiik a rolel, me lengosukemiu er a tekoi el kid a dmak e kaingeseu el mengedmokl er ngii. Aki dirrek el obengkemiu er a rolel, e ng mo sebeched el kaingeseu er tirke el ngar er a ikrel Belau e mei, a di ki mo olengit er ngii a se ka hale de lmuut el telkib el omes er ngii, el kirel a ua tia kid el klou el tekoi el mei. Di aika kid a kdung e ak mo omtechei er a cherrengelel a Olbiil er a Kelulau, e mereng a sulem e Vice President, me kau me tirka el ministers, me tirke el staff er kemiu el ulebengkemiu el mei, e kom kmal mesaul e a meeting er kid a di mei er chelechang e merekong.